וואס איז געשען אז ס'איז געגאנגען? יא, so אויב איינער פילט ער איז א ראש הקהל און זוכסט א ראש הקהל, יעצט איך פיל איך בין א גוטע עסער, what if איך פאל אראפ? ס'איז א message פון הימל. So ווי האסטו דאס דורכגעבראכן? No way! האסט באמת נישט מורא? כ'מיין כ'האב עס נאך קיינמאל נישט געשערט צו קיינעם. כ'האב לילי געוויינט. וויאזוי הייבט מען אן א פאדקעסט? ס'דא אפאר מיני וועגן וויאזוי מ'קען אנהייבן א פאדקעסט. So א פאדקעסט וואס למשל מ'אינטערוויוט, לאמיר זאגן איינעם, איך ווייס דיין intention, ס'איז זייער א גוטע idea, איך לאך נאר ווייל איך לאך אז דו לאכסט אז איך לאך. Okay איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. אונז האמיר דא חיים הערש גלאנצער, ער גייט מיך אינטערוויוען פאר די ערשטע פאדקעסט. ווייל כ'האב געטראכט פאר איך אינטערוויו any אנדערע travelers, קודם דארף מען מיך אינטערוויוען, כ'קען עס נישט טון אליינס, האב איך גערופן איינעם. די reason פארוואס כ'האב דיך געטשוזט זאלסט מיך אינטערוויוען, כ'האב געהאט אסאך options, popular מענטשן, מענטשן וואס אינטערוויוען, מענטשן וואס שרייבן, כ'האב געזוכט איינער וואס איז א שטיקל traveler, ווייל מען דארף וויסן וואס צו פרעגן. כ'מיין ס'איז די ערשטע מאל דו מאכסט א אינטערוויו אזא מין style. פאר די public זיכער. און אונז גיימער געוואר ווערן צו ס'איז גוט. אונז גיימער באקומען feedback, די עולם גייט שרייבן comments צו ס'איז געווען א גוטע choice. כ'האב גענומען א risk, איך try אויס נייע זאכן, די גאנצע פאדקעסט איז א נייע זאך, און כ'האב נישט מורא צו פעלן. אוודאי האסטו נישט מורא צו פעלן, ווייל דו האסט שוין אויפגעבויט דיין base, מענטשן האבן דיך שוין ליב צו הערן, so אויב פעלסטו און מענטשן שרייבן דיך א thumbs down ווייסטו אז ס'איז towards מיך. So you don't fail with anything. ס'איז נישט אמת. So if you like it, זאג אין די comments אז האסט ליב געהאט, אויב נישט, just. זאג עס אין private. זאג עס אין private, exactly. ניין ניין ניין. Negative comments איז זייער וויכטיג. Exactly. דאס בויט. But נאר אויב ס'איז אמת. אז נישט זאג עס אויך, ס'איז נישט healthy צו עס האלטן אין זיך. יא. If you have something just say it. ס'איז געזונט ארויסצוגעבן. Exactly. אונז זעמיר דא פאר דעם. But דער וואס וואטשט דאס יעצט טראכט צו זיך, okay, אזא שטיקל traveler, לאמיך שוין הערן ווי האט ער געטרעוולט, וואס האט ער געקאווערט, so סתם, איך בין שוין געווען אין בארא פארק, מאנסי, לעיקוואד, איך פאר אסאך ארום, סתם מענטשן זאלן נישט. יא? יא. וויאזוי קוקט אויס די פלעצער? דו מאכסט ווידיאוס פון עס? אונז ווייסט מען דו טרעוולסט צו מער פלעצער אביסל. יא אביסל. שוין געווען אפאר countries. סתם פונקט האלב פון דיר. איך בין יעצט געווען ביי די אכט און צוואנציגסטע. אכט און צוואנציגסטע? איך בין יעצט געווען צוויי וואכן צוריק אין מיין פופצנטע. Okay, so almost. זעמיר אבער א decade גערוקט. So איך בין technically behind. אויב עטס ווילטס ער זאל ווערן אינטערוויוט, comment below. By the way, ס'איז זייער אינטערעסאנט, וויאזוי האבן זיי זיך באקענט? Wow! זייער א גוטע קשיא. Shortly to the point, actually פון א ווידיאו, דערמאן מיך יעצט טאקע, האסט געפאוסט א ווידיאו, ביסט אריין אין א store, ערגעץ ביסטו געווען, האסט געטראפן אנטיק ספרים, און איך דענק ס'איז ארויפגעקומען אויף דיין ווידיאו, if you're interested to buying it or anything like that, for more info reach out to me. So איך בין אביסל into antique, א שטיקל, אזוי ווי א שטיקל traveler, א שטיקל into antique. So איך האב פארשאפט דיין number, I reached out. So דאס גייט צוריק like א כמעט צוויי יאר צוריק, א יאר א האלב צוריק. האסט שוין געפאוסט די ווידיאו א יאר א האלב צוריק? יא. Wow. יעצט די main שווערסטע זאך ביי א אידיש קינד איז food. כ'האב געהערט ווי יעדער איינער זאגט עס די זעלבע second. יא. די אייבערשטער האט אונז געגעבן א מתנה, actual א מתנה, זאל מען נישט קענען עסן קיין שרצים און רמסים מיט טרייפות, אונז זעמיר האבן א healthy diet וואס הייסט כשר. איך פאר אוועק אויף א weekend אדער אויף צוויי טעג, אויף דריי טעג, אויף פינף טעג, איך ווייס ווי איך גיי גיין, איך בין נאכנישט געווען ביזדערווייל אין אויף countries וואס איז נישטא קיין כשר'ס, איך בין געווען נאר אין 15 countries. Okay. פון out of 197 וויפיל countries האלטסטו איז דא כשר'ס? חבד האט א גרויסע network. כ'האב געזאגט at least 60, but קען זיין I'm wrong. איך האב געמיינט מער. יא? איך בין געווען ביי חבד אין וואשינגטאן די סי, און זיי האבן דארט א גרויסע map מיט פינטלעך ווי ס'אלץ דא חבד house אין די לענדער. אין אמעריקע איז דא א bunch, ס'איז געוויסע לענדער דא like. יא, ס'איז דא א total פון, קענסט טשעקן אויף גוגל, ס'איז דא א total פון 2000 plus מיין איך. יא, but זייער סאך זענען concentrated ווי ס'איז יא. Right, אפילו אין טשיינע איז דא פיר און אין right. Exactly. כ'האב יא געקוקט between 75 to 80, כ'ווייס נישט וואס כ'האב געהאט אזא number. זיכער נישט מער ווי הונדרעט. ניין, ניין, right. So וואס איך מיין צו זאגן איז, אז כ'בין געווען אין 15 countries, כ'קען גיין צו נאך 40, 50 countries ווי ס'איז דא actual עסן, right? דו האסט געקאווערט אין יענע אין יענע vlog זיבן countries, כ'מיין קיין איינס פון די זיבן האט נישט קיין, אפשר יא, אבער ס'איז געווען אויך אין האנגערי, but כ'רעד פון די קליינע קאסוב מיט די קליינע מיט די גאנצע, Correct. ס'נישטא קיין food. ס'איז טאקע א שווערע זאך פאר א איד צו טרעוולען, דאס איז די reason פארוואס most אידן טרעוולען נאר ווי ס'איז דא established, מיאמי, מעקסיקא, whatever. איך האב נישט ליב צו זיין limited, איך האב ליב צו עקספלארן. איך נעם מיך מיט עסן, און עסן איז א טאקע א complicated זאך, ווייל וויאזוי נעמט מען מיט עסן פאר זיבן טעג ס'זאל נישט ווערן פארדארבן? So איך use KJ Poultry האט אזעלכע special געפאקטע עסן, זיי האבן א bunch options, ס'איז דא pepper steak, זיי האבן rib steak, זיי האבן זופ מיט קניידלעך וואס מ'דארף נישט האבן קיין fridge, פאקסט אריין אין א microwave און מ'ווארעמט עס אן. באמת'דיג ווען דו ביסט out nowhere ס'איז נישטא קיין כשר'ס, ס'איז א זאך וואס ראטעוועט דיך. און sound ווי ס'איז filling, זאגסט ס'איז steaks יא יא, כ'ווייס נישט וויאזוי זיי טוען עס, ס'האלט זיך פריש אן קיין fridge, און ס'איז like געשמאק. איין מינוט איין מינוט. מיין legal team זאגט מיר יעצט אז איך מוז זאגן אז די ווידעא איז sponsored by KJ Poultry. נישט פאר דעם זאג איך עס. They actually deserve it. Exactly, איך האב שוין אנגעפאנגען זיי צו use ן like פאר די לעצטע 3 יאר, מיין מער. Actually, די ערשטע מאל איך האב זיי אנגעפאנגען צו use ן איז געווען 8 יאר צוריק. אסאך מאל האב איך געהאט א challenge צו טרעפן א microwave, ווייל געוויסע hotels האבן microwaves אין די room און געוויסע נישט. די וואס האבן נישט, האבן עס אין די kitchen. און גראדע אויף די trip האב איך געהאט אפאר מאל איך בין אנגעקומען צו hotels, האט נישט געהאט קיין microwave. איך בין געגאנגען צו, איך קען עס אנווארעמען, די kitchen איז פארמאכט יעצט. קען נישט. מארגן צופרי, but איך בין יעצט אנגעקומען, אויסגעהונגערט, בין געפארן א גאנצן טאג. So האב איך מיך actually אריינגעכאפט. עס איז געווען א challenge, ווייל דער מענטש דארט איז געשטאנען און געקוקט, און איך האב געדארפט שיקן איינעם. ס'איז א גאנצע mission האב איך געהאט. שיקן איינעם זאל מיך distract ן, פרעגן א קשיא, נישט קוקן, איך האב מיך אריינגעכאפט, איך האב געציטערט אין די הויזן, איינער גייט פונקט אנקומען מיך כאפן. און איך האב עס אריינגעלייגט און איך האב געווארט ס'זאל זיך אנווארעמען like א מינוט א האלב, און אפגעיאגט פון שטח, און דארט האב איך הנאה געהאט צו עסן דארטן. דאס קען נאר גיין אין א microwave, אדער מ'קען עס לייגן, let's say, אין הייס וואסער פאר אפאר קענסט לייגן מינוט? הייס וואסער אויך. טאקע? אין פערו, מענטשן האבן מיך געפרעגט, איך בין ארויפגעגאנגען צו די Sky Lodge פון אויבן, זיי שטעלן צו עסן, but נישט קיין כשר'ס. איך האב באשטעלט, אונז האבן באשטעלט אזא vegan option, but וואס באקומסטו א vegan? באקומסט א pumpkin soup. מיך איז היינט זייער גוי'איש. איך האב אונז מיטגעברענגט אביסל הארטע אייער, boiled eggs פון חב"ד, but דאס געוואלט האבן פלייש, יא, נאך שוין ארבעטן אזוי שווער אויף קריכן. אונז האבן actually געהאט די KJ Poultry, אונז האבן געהאט א דיין אויפן, אין אונזער team האבן אונז א דיין, ווייסט אזעלכע קליינע, ווען א special forces רוקן זיך אריין, אזוי א group פון זעקס אידן, יעדער איינער איז specialized זיך אנדערע, איינער איז די communication specialist, איינער איז די leader, איינער קען navigation, איינער איז די gun specialist, די אויפרייס specialist, יעדער ווייסט וואס די mission איז, אבער יעדער האט זיך זיין, so אין אונזער גרופע איז דא ער איז די דיין, so טאפ, מ'האט אריינגעלייגט וואסער, מ'האט עס אויפגעקאכט, מ'האט עס אריינגעלייגט, ס'איז double wrapped פאר 10 מינוט, microwave איז שנעלער, like א מינוט א האלב צוויי, הייס וואסער דויערט עס לענגער, עס איז געווען א מחיה. האסט ארויסגעלייגט היינט אז דו גייסט ווערן interviewed, עס איז אריינגעקומען hundreds of questions, so איך גיי try ען זייער שטארק צו פרעגן די questions וואס זיי האבן אריינגעשיקט, נאכדעם האב איך מיינע אייגענע questions, so יעצט סתם איך try אנצוכאפן איין point וואס זייער אסאך אידן פרעגן, is there any way possible I can join your group, meaning to say מ'זעט דיך אייביג גיין מיט די פאר אינגעלייט, די הערשקאוויטש מיט דאס, די דאס, דיין group, פרידמאן, און מענטשן פרעגן אייביג, so איך try צו העלפן דעם עולם. דו זאגסט דו האסט א group פון six, יא, six seven people, האסט א דיין, האסט א, האסט א איינער וואס שיסט, איינער וואס רעדט, איינער וואס דאס, וועלכע, וועלכע position זוכסטו נאך? Okay, איינער זאל קענען. יא, so אויב איינער פילט ער איז א ראש הקהל און זוכסט א ראש הקהל, let us know in the comments. By the way, איינער פון די team דארף קענען קאכן, ווייל איך בין זייער נישט גוט מיט עסן. But אז דו נעמסט מיט KJ Poultry דארפסטו נישט קענען קאכן. Correct, but וואס טוט מען מיט פרישטאג? איך שטיי אזוי ווייט פון עסן, אז ניטאמאל עפענען א can tuna, אויסגיסן די וואסער oil, און אריינלייגן mayonnaise אויסמישן, דאס וויל איך אויך נישט טון. So איך מאך אייביג זיכער אז איינער וואס האלט זיך פאר א chef. I've enjoyed food. מען גיבט אים א נאמען. Chef Joe, Chef Abe, יענער זארגט זיך פאר עסן, יענער גייט actually צו די גראסערי קויפן, ער מאכט זיכער וועלכע זאכן האסט ליב, ער ווייסט מיינע preferences וואס איך האב נישט ליב, קען נישט זיין קיין tomatoes, קען נישט זיין דאס, whatever, ווייל איך וויל דאך נישט בלייבן הונגעריג. און אויך פון די KJ געפאקטע זאכן, ווייל זיי האבן א bunch מינע different flavors, וועלכע זאכן האבן ליב, איין טאג ברענגט ער מיך האלעפצעס, איך דארף נישט, אדער פיש, איך שטיי ווייט פון פיש. So, מ'פרעגט וויאזוי מ'קען אריינקומען אין מיין travel crew, אסאך אידן פרעגן מיך עס, און איך ענטפער אז אויב דו שוין אמאל גע travel ט מיט מיך איז א easy וועג אריינצוקומען. גוט. So וויאזוי הייבט מען אן? עס איז טאקע זייער שווער, און איינע פון די קשיות איז געווען וויאזוי יעדער איז אנגעקומען צו מיך, וואס יעדער האט א אנדערע מעשה, וואס איז השגחה פרטיות, עס איז קיצור עס איז געשען, איך ווייס נישט צו עס איז אינטערעסאנט אריינצוגיין אין יעדן individual, אויב איך גיי interview ען איינער פון די חברה, מיינע מיטפארערס, מען קען רעדן פון יעדעם איינעם וויאזוי עס איז געשען. עס איז נישט דא קיין קלארע תירוץ א פארמולע וואס מען קען טוהן, ס'איז like ס' click ט. Right, so לאמיר זאגן אזוי, אויב איינער פון וואס watch ט דאס יעצט, פילט עכט ער האט עפעס צו add ן, למשל זאגסט האסט א chef, יא? יעצט איך פיל איך בין א גוטע עסער. ניין ווייסט, ס'איז א specialty, איך האב יא ליב tomatoes מיט whatever, איך בין נישט אזוי picky, איך האב ליב פיש, so ווען ער ברענגט פיש איין טאג קיינער גייט עס נישט עסן, ווילסטו מיינער זאל עס עסן? לאז שרייב דיך אין די comments, hi, my profession is איך האב ליב צו עסן, I can take all the extra food and whatever, can I join the crew? האסט געגעבן א weird משל, but די answer צו אויב ער קען עפעס provide ן value איז depends אויב די value איז וויכטיג פאר מיך, צו ס'איז, ווייל any time איך נעם א נייע מענטש נעם איך א risk, און די עיקר וואס מאכט א trip successful איז די מענטשן. Right, I think I'll put it in this way, זאג מיר אויב איך בין right. ס'דא צוויי מיני וועגן פון travel ן מיט א group. דו travel סט מיט דיך אליינס מיט א group, מיט friends, וואס דו גייסט יעצט vlog ן. לאמיר זאגן ס'איז זעקס מענטשן, די אלע זעקס participate אין א certain זאך, equally אין די energy, אין די fun, אין די hype, equally, ביידע זענען ready נישט צו שלאפן, יא צו שלאפן, פארגעסן צו עסן, יא צו עסן, נאר מ'נעמט צו די קאר, זענען ביידע ready צו גיין, אלע זעקס זוכן די קאר, זענען דא פאר די fun, פאר די experience, און אפילו מ'האט געדארפט גיין ערגעץ אנקומען, but מ'האט somehow די קאר זוכט מען, זענען אלע into the same days, און מ'מאכט fun out of this. דו זוכסט א מענטש וואס participate און ער add energy אין דיין זאך. נאכדעם איז דא א צווייטע זאך, אסאך אידן האבן געפרעגט, וואלסטו אמאל גענומען couples, singles, let's say דו טוסט דאס, וואלסטו נישט געווען picky? You don't care וואסערע מענטש ער איז וואס ער איז. עס קען זיין א מענטש וואס פארט plain ווייל דו גייסט דארטן צושטעלן א גוטע שעף מיט גוטע food. דו ערווארטסט נישט ער זאל דיך add ן פאר דיין energy און whatever, ווייל דו גייסט נישט פאר דיין pleasure. האסט עס זייער גוט אראפגעלייגט. דער וויל קומען מיט מיך ווייל ער פילט ווי איך האב שוין created א פערטיגן itinerary. איך נעם אראפ צייט פון מיין ארבעט, פון מיין משפחה, עס קאסט געלט, וויל איך explore ן און enjoy ען to the max. So יעדער וואס קומט מיר דארף add ן value אז ס'זאל זיין די בעסטע trip, יעדער share ט מיט די expenses, און אזוי ווי דו האסט גוט געזאגט, אונזער objective פון whatever פלאץ אונז גיימער און וואס מען טוט איז איז aligned. דו קענסט גיין צו א פלאץ פאר זעקס אנדערע different reasons, but אויב גייען זעקס מענטשן, ער וויל relax ן און ער וויל האבן fun, ווייסט וואס גייט געשען? ער גייט אויפוועקן זעקסע פארטאגס, און מיר גייען לאמיר אויסטשעקן cover ן, און ער זאגט לאמיך אפ, איך ארבעט א, איך שטיי אויף יעדן טאג 6 אזייגער צו ארבעט, איך בין געקומען יעצט דא, לאמיך שלאפן ביז 12 אזייגער, so ס'דארף זיין aligned. און אגב, די גרופע וואס מ'זעהט publicly אויף YouTube, איז נאר איין גרופע וואס איך האב, וואס איך travel, די עולם ווייסט, איך האב נאך, זיי זעהט מען נישט, און זיי האבן אנדערע מינע objectives ווען מ'גייט צו א פלאץ, זיי hike ען נישט, זיי קריכן נישט, ווען מ'דארף walk ן דריי blocks נעמען זיי די קאר. So ס'איז א אנדערע מין type of trip. So יעצט האסטו גע touch ט א נושא, איינס פון די questions וואס כ'האב דיר געוואלט פרעגן, אזוי ווי דו האסט געזאגט, ס'איז צוטיילט basically מיין איך אין דריי, סאו מ'האט געהאט אמאל א לאנגע conversation פון דעם. יא, ס'איז דא פיר מינע reasons פארוואס א מענטש זאל travel ען צו א פלאץ. ס'איז דא וואס האבן אלע פיר, ס'איז דא וואס האבן צוויי, דריי, ס'איז דא וואס האבן zero, וואס איז א boring פלאץ צו גיין. ס'איז דא וואס איז זייער שיין beautiful views, לאמיר זאגן שווייץ, מאנטענא. Beautiful, ס'איז scenic, ס'איז amazing. Nature. Nature, יא. ס'איז דא וואס האט א culture, די מענטשן, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט די culture. ס'איז דא וואס האט אסאך history, ס'איז rich פון history, למשל פראג האט מורא'דיג אסאך history, איך ווער משוגע פאר history. און נאכדעם איז דא וואס ס'איז דא, ס'איז לעבעדיג, ס'טוט זיך, ס'איז א הו הא, like אזוי ווי א דוגמא מאנהעטן, מענטשן קומען מאנהעטן ווייל ס'איז א city that never sleeps, ביי אנדערע פלעצער, ס'ווערט ביינאכט, יעדער גייט שלאפן, ס'איז טויט, דא איז אלץ דא וואס צו טון, מענטשן גייען, ס'טוט זיך. למשל ארץ ישראל, ס'האט אסאך history, especially פאר אידן, ס'האט אסאך culture, די Israeli culture איז like, דו קענסט שמעקן א מייל אוועק any פלאץ ווי דו גייסט אז ס'איז Israeli, ס'טוט זיך, גייסט שוק מחנה יהודה, ס'טוט זיך, ס'איז like, ס'איז busy, און זיי האבן like crazy canyons, beautiful waterfalls, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. וואס אבער הייבט דיך אויף ווען דו קוקסט אויף א פלאץ און ס'האט נאר מאנהעטן style, נאר סתם night life, נישטא קיין history, נישטא קיין שיינע views, מעקסיקא I would say איז די מין style. אפשר אביסל culture, אביסל. אביסל, גייסט אין any שול האסטו דריי מעקסיקאנע גוים האסטו די culture. ס'האט nature. שוין געהערט פון cenotes? אינמיטן די jungle איז דא א sinkhole, און ס'איז א טיפע לאך אין די ערד וואס אונטן ווערט עס ברייטער. איז דארטן דא וואסער? אינדרויסן איז הייס, דארטן איז קיל. זיי האבן זיך האלצערנע פראוויזארישע steps אראפצוגיין. כ'האב שוין געזען אסאך ווידיאוס פון עס. איינע פון מיין bucket list איז געווען ווען איך גיי קיין מעקסיקא איך גיי אהינגיין. צו ענטפערן אויף דיין פאריגע question, ווען איך גיי צו א פלאץ וואס איך choose וועלכע זאך צו איך וואלט געגאנגען, האט צו טון מיט וועם איך גיי. So, אין מעקסיקא בין איך געגאנגען מיט מיין ווייב. Purpose פון די trip איז געווען צו ארויסטשעקן, צו recharge ן, אוועקפארן פאר 5 טעג, און דעמאלטס האט מען געטון zero, דאס מענטשן קענען מיך action, adventurous, explore ן, zero, מ'האט just גע try ט צו מיין ווייב זאל קענען האבן די בעסטע relaxation, זאל צוריק קומען זאל פילן אה כ'האב נאך געוואלט זיין דארט לענגער, but כ'האב נאך אלץ געוואלט מאכן א ווידעא פון מעקסיקא, כ'האב געטראכט וואס קען איך מאכן וואס זאל זיין אינטערעסאנט, האב איך געטראכט אז איך קען document ן וואס איך טו, like ווי איך בין actually איינגעשטאנען, ס'איז טאקע נישט different, but פארקערט, נישט א זאך וואס איך טו different וואס קיינער קען נישט טון, ס'איז אינטערעסאנט צו זעהן, actually useful information וואס איינער קען יא טון. פלאץ וואס אסאך אירע וואלטן געפארן, אסאך אירע פארן, און אסאך אירע ווייסן נישט וואס ווי ווען, so האב איך just like קורץ און שארף געגאנגען מיט JetBlue, ס'האט געדויערט אזוי לאנג, ס'האט געקאסט אזויפיל געלט, איינגעשטאנען די האטעל, פארוואס, מ'איז געגאנגען עסן די רעסטוראנט, ס'האט געקאסט בערך אזויפיל, אז אויב איינער וויל גיין קיין מעקסיקא קען ער sort of נעמען די itinerary און ארויסנעמען information. און עס copy ען sort of. אויף איין פיצי שטיקל דו האסט released. פון מעקסיקא, האט מען געזען וויאזוי דו גייסט ארויס פון א טעקסי, אריין אין די טעקסי, און מען הערט דיך actually זאגן דארטן פאר די driver, ער זאגט דיך, hey, you left your phone, און דו זאגסט אים, no no no, I'm just filming, I'm gonna take it, and I loved it. ס'איז די most raw, authentic שטיקל. כ'האב עס special געלאזט. איך וויל נאך ענדיגן מיין question. וויאזוי טאקע? Number one, דו ווערסט נישט משוגע. Number two, די מענטשן וואס ער נעמט אריין אין זיי. יעצט אויף א, לאמיר זאגן אויף אין airport, געסט א לויף פאראויס, לייגסט אראפ דיין tripod, walk סט אריין צו די airplane, לויפסט צוריק, לייגסט אין די back, okay, די airport, דו ביסט נישט די ערשטע און נישט די לעצטע מענטש גייט ארויף אויפן airplane. א טעקסי, געסט אים א tip פאר דעם? איך טראכט ווען איך וואלט געווען די driver און איך האב נישט קיין אנונג ווער דו ביסט וואלט איך איך וואלט מיר צוגעמאכט די טיר און אוועקגעפארן. So קודם די ערשטע rule איז דארפסטו זיין א certain מין מענטש וואס care ט נישט. אויב דו ביסט באזארגט וואס די טעקסי driver גייט זאגן אדער גייט ווערן נערוועז זאלסטו עס נישט טון וואס דאס control ט דיין life. ביי מיר מיין קאפ איז עס נישט funny ווייל פאר מיר מאכט עס perfectly sense. אויב יענער פארשטייט עס נישט איז something וואס איז he is lacking און איך care נישט וואס די מעקסיקאנער טראכט. און matter of fact, די אלע האבן געלאכט, זיי האבן פארשטאנען, זיי האבן געוואוסט exactly, זיי האבן געפרעגט, אוי make video? יא, אוי, good, good, good. און אויך, די taxi driver זיצט דארט און ער האט נישט וואס צו טון, ער דארף דעם דאלער, ער פריי, ער דארף accommodate ן anything וואס איך וויל טון. כ'טראכט פון א אנדערע scenario, דארפסט יא גיין כאפן א flight, האסט אסאך מאל content וואס איך as די viewer ווער אליין אנגעצויגן, כ'בין אזוי אריינגעדעיסט און איך watch עס און I'm like, okay דו גייסט מאכן די flight? I guess ביסט אנגעקומען האסט גע post א ווידיאו מסתם גייסטו מאכן די flight, ניין? So איך ווער אזוי ווי like דו נעמסט די צייט, ס'מאכט דיך נישט cover ן ווייניגער? א געוויסע ווי נוצט עס אויס צייט צו פילמען but ס'ווערט second nature. מיין crew ווייסט שוין איך walk און ער כאפט פון די אנדערע angle so כ'דארף נישט צוריק walk ן. דאס איז די reason וואס כ'האב ליב צו גיין מיט מיין existing proven people. יעצט ווייס איך שוין, האסט אנגעהויבן post ן share ן וויפיל יאר? 2.5 יאר צוריק, און ס'איז שוין היינט דיין second nature. עזרא באדאנסקי, ווי אלט ביסטו? איך גיי יעצט ווערן 41. ביסט די 120 געזונטערהייט. יעצט איך האב שוין נישט געמאכט קיין wow, but איך מיין דו געדענקסט, ניין. דארפסט עס מאכן פאר די עפעקט, מאך עס נאכאמאל. פארוואס זאל איך עס מאכן? איך זאג פארקערט, איך זאג איך האב שוין נישט געמאכט ווייל איך האב שוין געהערט פון דיר 2 וואכן צוריק. But פאר די audience, זאל צוזאמען, נאכאמאל, again. דאס איז מיין profession, act ן איז מיין profession. יא, so ווי אלט איז עזרא באדאנסקי? 41. No way! עזרא באדאנסקי איז 41. דו מאכסט א גאנצע שטינק פון א יאר? וואס איז די big deal פון ווי אלט מען איז? ווייניג מענטשן דיין עידזש מיט די energy, מיט די. אבער לאמיך איך וויל נישט אוועקפארן א מינוט פון די, מ'וועט שוין גיין צו age. So 2.5 יאר וואס דו share סט, וואס איז געשען? ביסט 41 יאר, ווערסט יעצט, האסט אנגעהויבן share ן מיט דיין 38. 37 years האסטו אויך גע travel ט אויכעט, וואס איז געשען אז ס'איז געגאנגען? עזרא באדאנסקי YouTube channel, עזרא באדאנסקי Instagram, whatever social media דו האסט, עזרא באדאנסקי, you can find me here, follow, like, subscribe, ס'דא א channel, ס'דא א audience, עס איז דא א audience, מענטשן watch ן, thousands of comments, thousands of views, וואס איז געשען? וואס איז אריין אין דיר? וואס האט זיך אנגעצינדן? What happened? דו האסט אנגעהויבן share ן. ווילסט הערן א אינטערעסאנטע זאך? זייער א אינטערעסאנטע זאך. איך האב געעפנט די channel אין 2014. טאקע? דאס קען מען actually נאכקוקן, מען קען זען ווען עס איז קען זען די date פון די channel. Okay. ווען איך קוק אויף מיין analytics, ווייזט א line. גראד, straight, עס איז גארנישט געשען ביז 20. איך האב אפאר views פאר דאס, ווידיאוס איך האב ארויפגעלייגט וואס ס'ליגט שוין נישט דארטן, וואס האט גארנישט צו טון מיט travel. איך געדענק אפילו נישט פארוואס איך האב געעפנט דעמאלטס א channel. גראד גע name ט עזרא באדאנסקי? דיין רעגולער נאמען? יא. אין 2016 בין איך געגאנגען מיט מיין גאנצע משפחה, ברידער, שוועסטערס, שוועגערן, שוואגערס, מיט מיין מאמע, מיין טאטע לעבט שוין נישט, so זיי האבן געפארן קיין Europe. עס איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר מיר ווי זיי האבן געוואוינט אין די אלטע צייטן דארטן, so מען איז צוריק געגאנגען, מען איז actually געגאנגען זען די דערפל ווי די אידן האבן געוואוינט און די בית החיים דארט, און דעמאלטס איז מען somehow אריינגעגאנגען אין א משוגעת, how about איך פילם די גאנצע trip. איך האב מיך מיטגענומען א געהעריגע גרויסע tripod מיט א גרויסע ריזיגע טייערע כמעט א טויזענט דאלעריגע cam מיט א גראבן lens מיט א flip screen מיט מ'גייט vlog ן, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס מ'טוט וויאזוי מ'vlog ט, איך האב collected like 80 gig פון footage. איך האב געהאט דעמאלטס די idea אז די trip קען זיין זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז different. איך האב אנגעפאנגען צו edit ן, איך האב געמאכט day one וויאזוי מ'פארט און מ'גייט און whatever, איך האב געקויפט א program דעמאלטס וואס איך actually איך use נאך עד היום. איך האב מיך אביסל ארומגעשפילט געקוקט ווידיאוס מ' edit, איך האב ארויסגעגעבן, כ'האב גע finish ט איינס און כ'האב עס גע share ט מיט מיין משפחה, פארשטייט זיך אלע האבן געזאגט ס'איז מורא'דיג שיין, but קענסט עס נישט publicize ן, מ'שעמט זיך, so חוץ אז דו מאכסט blurry, מ'קען נישט מאכן יעדן blurry. בלייבט שווער וואס צו זען. Exactly, so. So לכתחילה ווען האסט עס געמאכט האסטו גע plan ט, דיין פלאן איז געווען עס ארויסצולייגן אין public? יא. ווייל ווער איך נישט געווען אין travel דעמאלטס, איך האב געטראכט אז like. ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך ווייל ס'איז נישט דא עכט איינער וואס טוט עס. כ'האב actually עס געפאוסט אויף Snapchat אויב דו ווייסט וואס דאס איז. מענטשן זענען געווען משוגע געווארן פון אזוי ווי מ'איז געגאנגען מעלקן קיען, מ'איז געגאנגען אין מענטש'ס הייזער, דעמאלטס איז ארויסגעקומען Uber אביסל פארדעם, און ס'איז געווען א איינער מיט א horse מיט א צאמגעשטעלטע וואגן מיט א האלץ און דאס, און ס'האט געכאפט א hitch מיט אים, Uber פון Ukraine. יא. דעמאלטס איז ארויסגעקומען WhatsApp by the way, און און זיי האבן געטרייט נאכצומאכן Snapchat פון די stories, און כ'האב אביסל געפאוסט אביסל פון live ווען איך בין דארט געווען אויף status, so מיינע contacts האבן עס געזען, און כ'האב דעמאלטס געזען אז מענטשן ריספאנדן, כ'טראכט וואו ס'איז א גוטע tool, ווייל איך בין איך בין fascinated about marketing, so ס'איז א גוטע tool פאר מיין ביזנעס, איך מאך low voltage, איך מאך fire alarms, whatever, so whenever איך האב געטון א funny זאך, כ'האב געקראכן, געטון, געארבעט, האב איך עס ארויפגעלייגט און ס'איז געקומען comments, און כ'האב עס אפלייט צו any אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב געטון וואס איז different האב איך געלייגט אויף status. כ'האב געהאט אזא policy, איך post דריי זאכן ווען איך travel וואס איז different, ווייל כ'האב געזען אז די עולם קאנעקט ווען כ'האב געלייגט אויף Snapchat, כ'האב געלייגט ווען כ'האב געענדיגט א דזשאב אדער something פאר מיין ביזנעס, אדער ווען כ'האב געטון like א זאך וואס איז געווען about קריכן, כ'בין אראפגעקראכן, כ'בין אראפגעהאנגען, אפילו כ'האב נישט געטראפן, אפילו ס'איז געווען דא אין אמעריקע, כ'האב געטון עפעס א crazy fun זאך, געמאכט א ווידיאו, עס ארויפגעלייגט. כ'גיי אריינהאקן מיט איין question, כ'האב א feeling, כ'ווייס נישט פארוואס כ'האב אזא feeling די גאנצע צייט, אפילו ס'ווערט יעצט recorded, ווי מענטשן פרעגן עס. דו רעדסט זייער אסאך וועגן status, און דו פאוסט אסאך אויף status, כ'זע דיין status. דו ביסט open פאר די public אויף דיין status? דו האסט ארויסגעלייגט דיין number פאר די status, אדער those who wanna find you, they'll find you? Actually אין די אין די about פון די channel איז דא א link, click קומסטו אן צו מיין status. אה יא? האסט ארויסגעלייגט? יא. ווען איך האב דיך געזוכט דעמאלטס איז עס נאכנישט געווען, ווען איך האב דיך געזוכט ביי די ספרים. Correct. Interesting, אה, so יעדער קען זען דיין status. יא, but מענטשן עקספעקטן יעדן טאג אזא אינטערעסאנטע זאך, איך לייג נישט יעדן טאג, איך בין נישט פון די מענטשן וואס אויב דו זוכסט וואס צו טון, פושן צייט, ניין. אבער ווען דו לייגסט איז עס זייער אינטערעסאנט. דאס איז שוין, קען איך שוין נישט. איך זאג דיר עס פון מיין point of view. אה okay, נישט קיין, עס איז דיין opinion, עס איז א single opinion, נישט יעדער מוז האלטן אזוי ווי דיר. ניין, absolutely. אויב דו האסט געהאט any הנאה פון די ווידיאו אדער any אנדערע ווידיאו וואס איך געב ארויס, ס'קאסט דיך גארנישט, געב א like, ס'מאכט אסאך אויס. But אויב דו ווילסט עכט ער זאל וויסן אז האסט הנאה געהאט, לייג אין די comments, plain ווייל דאס קענסטו אליין. ליינסט יעדע comment? ריפלייסט יעדע comment? Sure, 100%, יא. By the way, די data ווייזט אז די 71% מענטשן וואס וואטשן זענען נישט subscribed. Wow! ס'איז א ריזיגע פערסענט. יא. און וואס האט א מענטש מורא צו סובסקרייבן? זיי טראכטן נישט ס'מאכט א חילוק. So איך האב א ציל צו עס אראפרוקן צו 50. איך עקספעקט נישט יעדער זאל סובסקרייבן, עס איז מענטשן האבן policies, but אויב דו ביסט פון די מענטשן וואס האבן נישט קיין פראבלעם, גיי אויף די רעכטע זייט געב subscribe. So איך האב געטרעוולט מיט חברים און איינע פון די פלעצער איז געווען Grand Canyon, און איך האב עס געלייגט אויף status, און יענץ איז געווען מער א דראמא אז איך בין stuck, איך גיי נישט פארציילן די גאנצע מעשה, ס'איז דא א ווידעא דערפון, אויב דו האסט עס נאכנישט געזען גיי קוק. קענסט עס ארויפלייגן, ניין? מ'קען עס ארויפלייגן אויבן. נע, ווער ס'וויל עכט גייט עס גיין קוקן. כ'האב actually דעמאלטס ווען כ'בין געגאנגען צו Grand Canyon for some reason האב איך יא אנגעפאנגען צו פילמען vlogging style, sort of. אראפלייגן די קעמערע, כאפן, רעקארדן, מער production style. כ'האב געהאלטן אז די אלע typical וועגן וויאזוי מענטשן כאפן ווידעא, אה קוק איז amateur style, ס'איז boring. So דו האסט געטראכט אפילו just פאר דיין status צו מאכן? ווייל אין די past ווען איך פלעג לייגן status פלעג איך לייגן אויסגעארבעטע ווידיאוס. נאך היינט לייגסטו אזוי און איך קוק אייביג like wow. אסאך מאל קען איך אויף א post ארבעטן like 20 מינוט. כ'האב א app אויף מיין phone. יא. איך קוק אנדערע מענטשנ'ס status אסאך מאל און ער גייט צו אינטערעסאנטע פלעצער, איך זעה ווי ער גייט, אוה מה מורא המקום הזה, און ער פארט צוריק, ער מוז אנפילן די 30 seconds, איך טראכט אזוי, האסט געוועיסט מיין צייט, ביסט געגאנגען דא, ס'איז דא 4 seconds, וואס גיי איך יעצט זעהן פריש ווען דו גייסט צוריק קומען וואס איז נישט פריער געווען? די טבע פון די מענטש איז, די nature איז, next, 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 אסאך מאל איז יא דא א זאך וואס איז צום סוף, דו ווייסט נישט, but דו אביוזט די מענטשנ'ס צייט, so ווען איך לייג א 30 second, איז כמעט יעדע second, צווייטע second, איז דא א reason איך האב עס געלייגט. איך קען נעמען like א clips פון like פיר פינעף מינוט און עס צוזאמשטעלן פאר 30 seconds, און דו זעסט יעדע second א different angle, דו זעסט די whatever איך וויל דיר ווייזן but אויף א אנדערע, באקומסט מער information. So איך פלעג עס כאפן פאר status ס'זאל זיין בעסער און דאס, עס זאל זיין אזוי ווי א story. און אסאך מאל קען עס דויערן לאנג, ווייל איך ווארט אויף א, דא קומט עפעס א footage וואס איך האב נישט געכאפט, און איך ווארט אויף יענעם, און עס גייט דויערן א טאג, איך גיי עס נישט לייגן ביז איך גיי נישט גיין ווייטער. עס האט געדויערט actually כמעט א וואך צו פאוסטן די גאנצע story וואס איז געווען אין יענע 24 hours, because איך האב געדארפט יעדע איינס עדיטן, איך האב געהאט different types of cameras איך דארף דאונלאודן, און צולייגן music אדער whatever. מענטשן האבן מיך געקומען זאגן אז. זיי ווילן וויסן וואס גייט פאר למעשה, ווייל ס'איז אזוי ווי א פארזעצונג, און אסאך מאל ווערט ער busy און ער קומט צוריק, אה, ס'פעלט א שטיקל, עס האט זיך אויסגעמעקט נאך 24 hours, עס איז נישט געווען, זיי האבן נישט געטשעקט יעדע מינוט, איך זאל נעמען אלע footage און עס צוזאמשטעלן און ארויפלייגן אויף YouTube. דא איז געבוירן געווארן די idea? און דא איז געבוירן געווארן די idea. So, איך האב געטראכט, okay, איך האב דאך שוין צוזאמגעשטעלט mostly אלע, יא, די story, און מ'האט ארויסגעגעבן די video. Okay, יעצט א simple question. יעצט ווער ס'האט געזען דיין status, לאמיר זאגן 200 מענטשן האבן געזען דיין status, האסט געקענט יעדער פון די 200 מענטשן, right? אוודאי, אוודאי. יעצט, מוזט נישט זאגן די number וויפיל views. I don't care. Okay, but. לערן דיך אויס א כלל, אז דו care סט נישט, אסאך problems גייען אוועק. But, ניין, איך קען פילן ווי איינער זאגט, זאג שוין די number, ווייל אפשר וויל איך advertise ן דארטן. יא, ניין, איך, אסאך אידן. האסט מער ווי 1000, אונטער 1000? כ'האב בערך 1000 views. בערך 1000 views אויף status? יא, יא. Beautiful. נאך יעצט, נאך פאר די פאדקעסט. יא, okay. ניין, נאך די פאדקעסט האסטו שוין געזאגט אז דיין number ליגט אינדערויסן. Anyhow, דו קענסט אלע, וויפיל פון די 1000 קענסטו? וויפיל פון די מענטשן? 300 400. ס'דא זייער אסאך מענטשן, זייער אסאך מענטשן, אזוי ווי דו זאגסט, post ן אויף status. דא מענטשן post ן אינטערעסאנטע זאכן. א מענטש הייבט זיך אויף, פארט קיין ארץ ישראל צו א חתונה, ער גייט צו מדבר יהודה פאר די ערשטע מאל, ער post עס, פאר מיך איז אינטערעסאנט, איך enjoy travel. יעצט, ער האט עס גע post, אפילו מען זעט אים, ווייל ער ווייסט ווער ס'זעט זיין status, ער קען אפילו block ן ווער ס'זאל נישט זען זיין status. די רגע דו לייגסט עס ארויף אויף YouTube, it's not, you're not in control anymore. Correct. האסט נישט געהאט קיינמאל די doubt פאר א second? So ווי האסטו דאס דורכגעבראכן? כ'האב געציטערט ווען איך האב געמאכט א publish, כ'האב געוואוסט אז די second איך לייג עס ארויף, anybody קען עס זען. ס'איז געווען זייער שווער פאר מיר ווייל בטבע בין איך א שעמעדיגער מענטש, אלס יונגעל און אלס בחור, אפילו אלס אינגערמאן בין איך אלס געווען די behind the scene. איך האב מיך נישט ארויסגעשטעלט, איך בין נישט געווען דער וואס האט גע act אויף די play, איך האב care גענומען פון די mics מיט די background, געברענגט געטראגן, but איך האב נישט גע act, איך בין נישט געווען דער פרץ. מ'האט נישט געזען דיין face. יא, אויב מ'האט געדארפט האבן like א עקסטערע like א שיכור וואס זיצט ביי די בית מדרש און ער שאקלט זיך, איך האב א mask מ'ווייסט נישט ווער איך בין, איך זאל רעדן אין public, איך זאל מיך אויפשטעלן רעדן, איך בין אוועקגעלאפן דערפון. די זאך אז איך שעם מיך האט נישט נאר affected אז כ'האב א פראבלעם ארויסצולייגן ווידיאוס אויף YouTube, אויף א bunch אנדערע זאכן, כ'האב מיך געשעמט צו בעטן עפעס אדער צוגיין צו איינעם, ס'האט מיך affected אויף א daily life, וואס ס'איז אזויפיל זאכן וואס כ'האב געוואלט טון וואס כ'האב נישט געטון ווייל כ'האב מיך געשעמט. ס'איז געווען אזוי painful אז כ'זע איך מוז עפעס טון דערוועגן. Mostly ווען מ'האט מורא פון עפעס טון איז עס just אין די mind, once דו טוסט עס זעסטו אז ס'איז גארנישט. כ'האב decided אז כ'גיי click ן, obviously איך בין נישט, איך בין אין מיין אפיס קיינער זעט נישט ווי איך click, but let's see what's gonna happen. So כ'האב געהאט א שטיקל challenge, א debate מיט איינער פון מיינע friends, צו ס'איז possible א חסידישע אינגערמאן אזוי ווי מיך, קיינער קען נישט עכט, צו אנקומען צו די level אויף YouTube צו קענען זיין monetized, און נאר צו קענען זיין monetized דארפסטו האבן צוויי criterias, אדער 1000 subscribers, וואס at that point האב איך נישט געקענט קיין 1000 מענטשן, plus דארפסטו האבן at least 4000 שעה וואס מענטשן האבן גע watch ט דיינע ווידיאוס, נישט איין particular, אין total, און זיי ציילן יעדע מינוט יעדע second. דא נאך א catch, קענסט נישט ווארטן 10 יאר צו אנקומען צו 4000, דארפסט עס טון אין 12 חדשים, אין 365 טעג. אויב ס'גייט דורך 365 טעג און האסט באקומען 50 שעה, האסט נישט צוגעלייגט נייע, ס'איז דורכגעגאנגען א יאר, יענע אלטע גייט אוועק, so דארפסט האבן פרישע. So פאר מיך איז גלייך געווען אז ס'האט גע click ט א motivation, אויב א ווידעא געט מיך 50 שעה, שפעטער איז געווארן 100 שעה, איך calculate גלייך, 100 שעה, 4000, דארף איך האבן 40 ווידיאוס, so אין א יאר, so איך דארף 40 מאל אוועקפארן? Wow, דאס איז א שטארקע challenge. ער זאגט מיר, there's no way גייסטו אנקומען. איך האב נישט אריינגענומען אין די account אז דא די snowball effect, די ערשטע ווידיאו האט א קליינע audience, ס'איז 100 שעה. Next ע ווידיאו, די circle ווערט גרעסער. By now ווען איך געב ארויס א ווידיאו, קען איך האבן פון איין ווידיאו 4000 שעה. ווייל אזויפיל מענטשן זעען עס. און די funny thing איז די snowball effect, אז ס'וואקסט צו ווערט 4, 8, 16, יא, ס'ווערט אז ביי 11 חדשים האב איך געהאלטן ביי 2000 שעה. איך טראכט, עס געדויערט 11 חדשים 2000 שעה. איך האב נאך איין חודש. וויאזוי גייט עס אנקומען צו דאפלט? There's no way. איך האב ארויסגעגעבן דעמאלטס א ווידיאו, און איך האב געטראכט, איך גיי נישט אנקומען 4000, but איך דארף רוקן מיין milestones. איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט קיין חודש איך האב געהאט at least 200 שעה. Somehow יענע ווידיאו האב איך מיך drastically גע change ט די וועג וויאזוי איך מאך ווידיאוס, ס'איז געווארן היפש אינטערעסאנטער. וועלכע ווידיאו איז עס געווען? מאנטאנא. כ'האב מיך I guess אויסגעלערנט א נייע מין קאנסעפט אין edit ן. איך האב פארדעם געמיינט אז יעדע footage וואס איך האב איז אינטערעסאנט און אלעס מוז אריינגיין. איך האב מיך אויסגעלערנט. ווייל כ'האב עס געכאפט מוז איך עס נאכנישט אריינלייגן, נאר לייג נאר אריין די אינטערעסאנטע סאו ס'איז געווען מער געקאט אין שנעלע pace. אויב די מענטש ווערט נישט bored הייבט מען צו קוקן און before you knows it ער כאפט נישט אז עס איז געענדיגט. ווען YouTube זעהט אז עס איז דא א increase פון attention span. וואו! דאס איז אינטערסאנט, לאמיך עס push ן פאר נאך מענטשן וואס איך האב נישט קיין אהנונג ווער זיי זענען but YouTube פיגערט אויס וועלכע מענטשן וואלט געווען אינטערסאנט צו זעהן די ווידעא. די מער מענטשן וואטשן עס די מער האבן זיי עס געפושט. די מער watch time איז געווען די מער האבן זיי עס געפושט. ס'איז א cycle. און די מער מענטשן האבן געזען אנדערע ווידיאוס. און it's still going strong? ס'גייט אזוי forever? ניין, ביז it dies down. זיי זוכן ווי מער מענטשן זאלן עס זען. ביז זיי היטן מענטשן וואס have no reason צו עס קוקן, like א גוי אדער איך ווייס נישט וואס. so זיי הייבן אן צו פארשטיין א demographic. Okay, די מענטשן וואטשן בערי וועבער. ער האט כ'ווייס פערציג פופציג טויזנט subscribers. א certain amount פון די מענטשן האבן ליב מיינע ווידיאוס. אפשר די איבריגע גייען אויכעט. so זיי הייבן עס אן צו פושן פאר אביסל מער. Okay, יעצט קומט צו די אנדערע question וואס זייער אסאך מענטשן האבן געפרעגט. נו? מען מאכט געלט פון YouTube? מאכסט געלט פון YouTube? קענסט ארויסגיין פון דיין דזשאב? קענסט מארגן סטאפן ארבעטן און זיך זעצן לערנען אין כולל? ניין, ניין, ניין. מאנעטייזן און מאכן געלט איז צוויי אנדערע זאכן. מאנעטייזן מיינט אז דו קענסט עפענען א account מיט זיי. לינקן דיין bank account לאמיר זאגן. Correct, ווי זיי זאלן שיקן געלט. און זיי שיקן נישט אונטער 100 דאלער. אסאך מאל קען דויערן אפאר חדשים ביז ס'קאלעקט זיך 100 דאלער, נאכדעם שיקן זיי עס. It depends, אויב איך געב ארויס א ווידיאו מאך איך עס 100, 150 דאלער פער ווידיאו, עס איז pennies. איינער וואס מאכט אויף א channel ווייל ער וויל מאכן געלט, דארף ער ענדזשויען וואס ער טוט, ווייל אויב נישט גייט ער סטאפן עס צו טון way before ער קומט אן צו די point צו ער מאכט actually real money. כ'ווייס ביסט א גוטע videographer, איך ווייס ביסט א גוטע editor, מ'קען עס פילן וויאזוי דו סטעפסט אפ יעדע מאל, ס'איז unbelievable דיינע effort וואס דו לייגסט אריין, און ס'איז דערקענט זיך. But כ'האב נישט געוואוסט ביסט א גוטע בויער. א beautiful beautiful studio. פון top to bottom, יעדע detail, אלעס וואס מ'זעהט אויף די קעמערע איז real, יעדע פיטשיווקע, יעדע טשאטשקעלע איז real. איך האב ליב ווען זאכן זענען געמאכט 100%. כ'זעה עס, ווייל כ'האב דיר געזאגט גראד ביים אריינוואקן. מענטשן הייבן אן א פאדקעסט, מ'הייבט אן קודם ביי זיך אין basement, מ'האט צוויי ליילעכער אין די back, און ס'געט זיך א טויש, ער האט געארדערט פון אמאזאן א שיינע carpet אין די back, ער האט עס געאפגרעידעד, ביי די פיפטע אדער זעקסטע, ביי די 12טע, אדער איז עס צוגעמאכט, אדער איז עס מער updated. ס'איז זייער נארמאל אזוי, עס רוקט זיך ארויף שטייטליך. דאס איז episode one, און דאס איז done to perfection. Beautiful! שכוח שכוח. איך האב געמאכט אסאך research וויאזוי מ'מאכט א סטודיאו, וואס מ'זאל לייגן, די audio, די lighting, די אלע זאכן, ווייל כ'האב נישט ליב צו מאכן האלבע זאכן, אדער איז 100%, go big אדער go home. By the way, איך האב געמאכט א גאנצע ווידעא וויאזוי איך האב געבויט די סטודיאו פון א plain office. כ'מיין האסט מיך נישט געדארפט ווען זאגן די by the way, typical you. I would assume יעדע זאך וואס דו טוסט אין דיין לעבן פילמסטו. Almost, but דא האב איך געפילט ווי עס איז like ס'איז א process. עס איז א גוטע זאך צו דאקומענטן, ווייל עס קען זיין אינטערעסאנט פאר מענטשן. Absolutely. So כ'ווייס נישט איך עס ארויסלייגן public. פארוואס? ס'איז נישט קיין travel video, ס'איז ווי איך בוי א סטודיאו. But sometimes איז interesting זייטיגע זאכן. איך קען עס לייגן פאר די members. איינע פון די מערסט געפרעגטסטע questions איז געווען, ביסט 41 יאר, 28 countries, וואס איז געווען דיין ערשטע trip? און ווי אלט ביסטו געווען? ס'איז געווען ביי די 20. איך בין געגאנגען צו ארץ ישראל, בין געגאנגען מיט א organized tour. מ'האט מיך אויפגעפיקט ביי די בית מדרש, געטראגן צו די airport, געפלויגן, געגעסן, געשלאפן, ס'איז נישט געווען קיין entertainment, האט מען נאר געגאנגען זען טויטע מענטשן, קברים. איך, being the explorer און די adventurous, אז איך גיי צו ארץ ישראל וויל איך זען וואס ארץ ישראל איז, but since איך בין נאך געווען א בחור, איך האב נישט געקענט סתם אזוי גיין, איך האב געזאגט פאר די arranger, מאך מיין ticket, return ticket 2 וואכן ארום. מיין מאמע האט נישט געוואוסט אז יעדער קומט היים נאך א וואך. איך בין געבליבן אין ארץ ישראל דארט אליינס מיט א חבר, מען האט עקספלארט פאר א וואך. So דאס איז געווען מיין ערשטע experience פון גיין on my own אן דעם וואס איינער האט מיך געטראגן. ס'איז זייער אסאך מענטשן וואס זענען travelers, און ווייניג פון זיי, אזוי מיין איך, איך קען quite a few travelers וואס איך בין friends מיט, איך ווייס נישט אויב איך קען נאך איינעם וואס הייקט. ס'איז א total difference, האט גארנישט צו טון מיט travel, ווייל כ'האב friends וואס גייען הייקן אסאך, but כ'ווייס נישט נישט אמאל ארויס פון USA. Okay. און פער צופאל האט זיך צוזאמגעשטעלט צוויי זאכן וואס דו האסט זייער ליב. איך האב נישט געוואוסט אז איך האב ליב הייקן ביז זעקס זיבן יאר צוריק. איך האב געהאט א issue מיט מיין קניען, און אדער געווען surgery אדער מאכן exercise, שטערקער מאכן די muscles, און איינע פון די options איז געווען הייקן. So איך האב נאך קיינמאל נישט געהייקט פאר דעם מיין לעבן, און איך האב אנגעפאנגען זיך אויסלערנען נייע concept, elevation מיט אלע וויאזוי מען פרעפערט זיך, וואס obviously אין גרענד קעניאן האב איך נאכנישט געווען גענוג prepared, so בין איך געווארן dehydrated. Check it out for yourself. יעצט קומט צו נאך א question דעמאלטס וואס אפאר אידן האבן געפרעגט, אפאר אידן האבן עס געפרעגט, דו טוסט any exercise besides הייקן? סתם אזוי? סתם א treadmill? סתם א יעדן טאג טוסט exercise איינמאל א וואך? אויף א treadmill ניין. כ'מיין נישט דווקא א treadmill, gym. איך האב א active lifestyle. אין מיין ארבעט ווי איך physically ארבעט. Right, stores, דו אליינס טוסט עס. Correct. איך פלעג פאר א שטיק צייט גיין צוויי מאל א וואך אויף קאראטע. ס'איז מורא'דיג intensive workout. ס'בויט אויף דיין lower body, די פיס, די stance, ווייל דאס איז איינע פון די techniques פון protection ביי fighting אין קאראטע, וואס דאס איז זייער useful פאר hiken. און די funny thing איז אז ווען איך בין געווען אין גרענד קעניאן, וואס איז א crazy שווערע hike, 20 מייל, 5000 פיס ארויף, 5000 פיס ארויף, כ'האב געענדיגט די hike, כ'בין ארויפגעגאנגען, כ'האב געפילט אלע screws פון מיין פיס איז געווען loose, אלע muscles איז געווען like stiff like charley horse פאר אפאר טעג, ווייל מיין body איז נישט געווען actually צוגעוואוינט, כ'האב דעמאלטס נאכנישט פארשטאנען די קאנסעפט וויאזוי די body ארבעט און cardio מיט די heart, פול מיט זאכן וואס כ'בין געוואר געווארן along the way. Fast forward אפאר יאר, א יאר צוריק בין איך געגאנגען צו גוואטעמאלא, איך בין געגאנגען צו א active volcano, דארף מען ארויפגיין א בארג, ס'איז טאקע נישט אזויפיל מייל, but די elevation איז גרעסער, וואס דאס איז די biggest factor אין די שווערקייט, ס'איז 6500 פיס, איך האב מיך prepared, כ'בין געלאפן, כ'האב געמאכט cardio, כ'האב געוואלט increase'ן מיין די efficiency פון די heart rate, ווייל ס'איז דא צוויי factors וואס איז used פון די body, ס'איז איינס די physical strength פון די פיס, די muscles, נאכדעם די מאשין וואס טראגט די מענטש איז די הארץ, הארץ איז אויך א muscle, so אויב דו ביסט נישט צוגעוואוינט צו טון אזא לאנגע צייט די extreme activity, הייבסטו אן צו אטעמען שווער, עס הייבט, ער קען נישט, די heart rate גייט ארויף, ביז דו קענסט, דיין פיס טוט נישט וויי, אויב דיין פיס האט גענוג כח, די מאטאר, די engine גייט אויס. Burning out, right. So דאס איז א זאך וואס אויך וואס מען דארף practice'ן און train'ען. און יעדע זאך וואס דו, ווי מער דו use'סט עס אלס מער צוגעוואוינט ווערט עס. איך בין געווען amazed צו like די change וואס מיין body האט זיך צוגעוואוינט פון אזויפיל מאל hiken. Probably די biggest credit איז גיין צוויי מאל א וואך קאראטע וואס בויט אויף דיין muscles אין דיין פיס. וואס push'ט דיך? דו געסט שוין ארויס ביי now פאר 3 יאר? כמעט, יא. 3 יאר, 3 איז א number. מען קען ווערן אויסגעברענט פון record'ן, און פון edit'ן, און פון ארויסגעבן ווידיאוס. מען קען ווערן אויסגעברענט, ווייל אסאך מענטשן האבן שוין אנגעהויבן, אסאך מענטשן האבן שוין געtry'ט. וואס motivate'ט דיך? ס'איז נישט די געלט. 100% נישט די געלט. און this is not the goal. It's not possible. Somehow האב איך satisfaction ווען נאך מענטשן travel'ען. איך try צו encourage'ן אנדערע מענטשן צו travel'ען. איך האב הנאה ווען איך בין געגאנגען אין פערו, איך האב ארויסגעלייגט מיין ווידיאו דערפון, האבן איך באקומען inquiries פון מענטשן, איך וויל גיין קיין פערו, וואס זאל איך טון? און זיי האבן געfollow'ט whatever איך האב זיי געזאגט, און זיי האבן מורא'דיג הנאה געהאט, זיי האבן אויך געטון די sky lodge, זיי האבן געשיקט private pictures, videos, מורא'דיג amazing. און זיי זעען actually whatever איך געלייגט אויף די ווידיאו איז עכט, אזוי ווי עס איז נישט קיין, יא. Staged. So דאס איז איין part, ס'איז דא נאך א aspect, איך האב אנגעפאנגען צו באקומען feedback אז מיינע ווידיאוס קומען אן צו קינדער וואס זענען קראנק אין hospital, דאס גיבט זיי חיות צו גיין ווייטער, ביי איין point האט מיך עס מורא'דיג געtouch'ט, ווייל ס'איז נישט נאר קינדער, איך בין ביי א gas station, אנגעפילט מיין van, איך וויל אוועק פארן, איך זע ביי מיין corner פון מיינע אויגן זע איך ווי ס'איז דא עפעס א אינגערמאן, push'ט א carriage, האט צוויי דריי קינדער ארום זיך, עפעס איז off מיט אים, איך האב נישט געקענט כאפן וואס, און איך קוק אזוי, איך באטראכט אים, אינמיטן זעט ער אז איך stare אויף אים, ער קוקט צוריק, so מיך פילט uncomfortable, so כ'הייב אן ארומצוקוקן, איך מאך מיך כאילו איך try צו זעהן צו איך קען ארויספארן פון די gas station, און איך הייב אן אוועקצופארן, און מינוט זעה איך אז ער ווייזט מיך אזוי א רגע, דא ער קומט צו נענטער צו מיר, און דאן זעה איך אה, מיט דעם איז עפעס געווען off, ער האט נישט קיין האר. ער זאגט מיך אז ער גייט דורך chemo, און ס'איז זייער painful, ער לייגט אוועק מיינע ווידיאוס צו watch'ן ווען ער דארף זיצן אין שפיטאל און דורכגיין chemo. ער זאגט מיך אז ס'דא מענטשן וואס טוהן זאכן אויף די וועלט וואס affect אנדערע, וואס זיי גייען גיין גן עדן פאר עס און זיי ווייסן נישט. איך בין איינער פון די מענטשן. ער וויל איך זאל ווייטער continue'ען מאכן די ווידיאוס because he is looking out for it און דאס געבט אים חיזוק. און ער זאגט מיר נאך א point אז ער פלאנט שוין ווי ער גייט גיין once ער וועט ארויסקריכן און האט some hope, some reason to fight. איך מיין אזוי ווי איך האב באקומען אזא responsibility. ס'איז א message פון הימל. איך האב געמיינט ס'איז איין איינציגע okay שוין. איך האב אנגעפאנגען צו באקומען messages. מיין נאמען איז dot dot dot, איך בין אין שפיטאל, איך האב מורא'דיג הנאה פון דיין ווידיאוס, ס'איז דא organization וואס האט tablets, ער וויל וויסן צו קען לייגן מיינע ווידיאוס אויף די tablets, א close, ס'איז נישט קיין connected צו אינטערנעט, יעדער ווארט ארויס אויף עס, פול מיט קינדער, whatever, יענער איז א volunteer, און ווען ער גייט זעט ער די יונגעל זעט מיינע ווידיאוס. דאס איז איינע פון די biggest motivator פארוואס איך גיי אן ווייטער. נישט אז איך האב געפלאנט צו quit'ן, but דאס גיבט נאך fuel אז. It adds meaning to whatever איך טו. די אלע effort וואס כ'האב אריינגעלייגט, ס'דויערט דאך שעות צו מאכן ווידיאוס, ס'איז געווען just פאר א challenge whatever, עס איז אנגעקומען צו די point אז ס'זאל האבן. ס'זאל actually uplift ן און מאכן מענטשן פילן בעסער, unbelievable, wow! I guess דאס איז די בעסטע feedback. 100%. So אויב אזוי לאמיך גיין צו די worst, האסט שוין באקומען, כ'גלייב באקומסט constructive criticism, וואס איז דיין ערגסטע feedback האסט באקומען? מיין ערשטע ווידעא וואס כ'האב ארויסגעגעבן באקומען א negative feedback פון א גוי וואס האט עס געזען, און איז געווען עפעס ברוגז אז פארוואס איך טוה די risky זאכן, איך טאנץ whatever, און איך לייג אריין אין danger, און אויב עפעס געשענט, און מען דארף אים rescue ען, און. כ'האב אים געענטפערט אז איך בין א professional קריכער, anything וואס כ'האב געטון האב איך נישט אריינגעלייגט אין קיין סכנה, קיינער איז נישט געווען אין danger צו פאלן, און אלעס איז מסודר. 15 seconds נאכדעם האט ער deleted זיין message. דו האסט א גרויסע percentage נישט אידן וואס watch ן? דו רעדסט נאר אידיש, ממש. באקום comments פון אסאך גוים אויך. איך פרעג זיי אויך, אבער די קשיא, איך רעד דאך אידיש, וואס איז אינטערעסאנט? זאגט ער מיר, first of all, ס'איז אינטערעסאנט צו זען אפילו מ'פארשטייט נישט פאר די activity, second of all, האלב פון די ווידיאו איז אין ענגליש. כאפט אליינס נישט. יא, ווייל ווען איך רעד צו any גוי, employee אדער אפילו אונזערע ווערטער, cookies crossing די street. יא יא יא, ער פארשטייט, ער פארשטייט. וואס איז דיין מערסטע negative feedback וואס האסט באקומען? די biggest negative feedback וואס איך באקום איז מיינע ווידיאוס זענען צו קורץ. Wow, די biggest compliment. Guess זיי ווילן זעהן נאך, און די reason ס'איז קורץ איז ווייל. ווייסט איך בין א שטיקל perfectionist. א שטיקל? א ריזיגע. אויב ס'פילט נישט ס' fit אריין אין די ווידיאו, כ'לייג איך עס נישט. אסאך מאל מיינע מיטפארערס כאפן נישט קיין גוטע footage, אסאך מאל יא אסאך מאל לערנען זיך אסאך מאל נישט. Vertical אדער horizontal? נישט נאר דאס, אפילו like אסאך like ס'דא אסאך rules אין ווידיאו, ס'דא basics וואס like minimum, און ס'דא בעסער און בעסער. אסאך footage איז like unusable, עס איז א גוטע story, עס איז גוטע אינטערעסאנטע געשעעניש but כ'לייג עס נישט אריין. נאר דער א ווידיאו זאל זיין א גוטע ווידיאו דארף עס האבן א גוטע flow. און מיטן קומט אריין א random זאך, וואס איז געשען דא, like וואס זוכט די doggy דא, ווייסט מיין, like ס'איז נישט דא קיין דאס, so איך נעם עס ארויס. קען מאכן ווידיאוס דערפון און עס ארויסגעבן אויף פאר די members. טוסט אסאך אינטערעסאנטע slash שרעקעדיגע זאכן. Simple question, האסט באמת נישט מורא אדער קומסט איבער דיין פחד? ווייל דו ווייסט די enjoyment און דו ווייסט וואס דו גייסט enjoy ען נאכדעם. איך האב נישט מורא פון heights ווייל איך האלט נישט קען עפעס געשען. פון edges? Edges האב איך נישט מורא אויב איך פיל איך בין capable צו זיך balance ן דארט. פארוואס האט א מענטש מורא? יעדער מענטש ווייסט ער קען זיך balance ן, ווייל א מענטש נארמאלערהייט קען walk ן פאר א שעה צייט אויף איין גראדע line אויב איז ער נישט under alcohol, under די influence. Correct. So פארוואס האט ער מורא ווען ער האט א זאך וואס איז גרויס 4 ביי 4? ווייל ער האט מורא פון די איין ווינט וואס גייט קומען out of nowhere, די הענט פון הימל וואס גייט אים געבן א push. ער טראכט what if. So דו האסט נישט די what if פחד, אדער דו you overcome די what if? ס'באשטייט צו שטארבן און שטארבן, ער שטארבט נישט קיין מינוט פריער. אלעס וואס א מענטש טוט יא אדער נישט איז ווייל ער האט מורא אויב ער גייט טון גייט ער שטארבן, ער avoid שטארבן, א גאנצע לעבן איז ער busy נישט טון זאכן ווייל, און ווייסט ווען ער גייט וויסן ער איז successful? אז נאך 120 יאר האט ער successful avoided שטארבן און ער איז געשטארבן. So ווען אים איז ער פאר 120 יאר געווען busy נישט שטארבן, instead of try ען צו לעבן try ט ער נישט צו שטארבן. Right, but. מ'טאר זיך נישט אריינלייגן א מקום סכנה. נישט דאס. But לאמיר זאגן דו ביסט נאכנישט באשערט טאקע צו שטארבן חס ושלום, but ס'באשערט נאך צו האבן pain, ווילסט נישט אראפראלן די גאנצע בארג, שטארבן טאקע וועסטו נישט. So. איך מיין אז what if איז נישט what if I die, what if איך פאל אראפ, נישט יעדער die ט ווען שטארבט ווען מ'פאלט אראפ, די pain. מענטשן האבן מער מורא פון pain ווי פון death. What if איז די odds, יא, ס'איז א calculation, אויב ס'געשען, וואס די odds זאל געשען. So ס'קען ביי most מענטשן איז די odds אז ער זאל אראפפאלן מער העכער ווי מיר, ווייל די פאקט אז ער האט מורא. הייבט ער שוין אן צו shake ן. יא. איך האב א בעסערע balance ווי א average מענטש, און איך trust מיין ability פון מיין body אז כ'שטיי דא ביי די עק, און כ'גיי טאנצן אויף די נעקסטע שטיין, און כ'גיי reach ן דארט, און כ'גיי נישט אראפפאלן, פאר דעם האב איך נישט מורא עס צו טון. So, actually נעם איך ארויס אין דיינע ווערטער, אויב איינער פילט אז ער קען זיך נישט אזוי גוט balance ן, זאל עס טאקע נישט טון. Correct, איך האב קיינעם נישט encouraged צו גיין טון risky, scary זאכן וואס איז נישט comfortable. איינע פון די negative feedback האב איך באקומען אויף די aspect, איך באקום א phone call פון א עלטערע מענטש אז ער וואוינט אין מאנסי און ער hike ט איינמאל א יאר, ער האט גענומען איינע פון זיינע אייניקלעך אויף א hike, איינע פון די trails ווי איך האב געמאכט א ווידעא, עס הייסט Breakneck Ridge, ס'איז upstate ניו יארק, און זיי האבן מורא'דיג הנאה געהאט, ער איז אהיים געקומען, ער האט געוואלט ווייזן פאר די מאמע פאר די משפחה ווי ער האט זיי גענומען, so ער גייט ארויף אויף YouTube און לייגט אריין Breakneck Ridge, קומט ארויף מיין ווידעא, און עס האט אים מורא'דיג געבאדערט אז ער זעט ווי איך טוה risky זאכן, און ער האט געפילט אז איך האב אחריות אז. וואס איז אויב א בחור'ל פון מאנסי מאנרא גייט טרייען מיך נאכצומאכן און עפעס גייט געשען? כ'האב געזאגט ער איז גערעכט, עס איז כ'האב נישט געטראכט פון די aspect, כ'האב אים just געזאגט א point אז די מאנסי מאנרא בחור וואס גייט עס טון ווייל ער האט געזען מיין ווידיאו, ער קוקט מיך אן אנדערש ווי דו קוקסט מיך אן. מענטשן קומען עס קוקן ווייל זיי ווילן זען וואס plain ע מענטשן קענען נישט טון און איך יא. זייער interesting ווייל איך האב קיינמאל נישט געטראכט אז א pilot דארף ארויפשרייבן פארן הייבן א פליגער "Don't do it at home, I'm licensed". א מענטש זעסט א ווידיאו, איך האב די זאך, איך קען נישט. But anytime איינער געט מיך negative feedback אדער א comment, איך רייס נישט יענעם אראפ. Right, ניין, ס'איז זייער שיין, איך זאג סתם, ס'איז interesting אז א מענטש זאל זיך ממש אויפרעגן. איך האב באקומען נאך feedback, ס'איז נישט negative about מיר, וואס אונז אלס חסידים זינט ס'איז געווארן increased מער מענטשן גייען הייקן, אסאך איר אדאנק מיך, דארף מען וויסן אז די מען דארף רעספעקטן די פלאץ אז ס'זאל נישט בלייבן קיין שמוץ, האסט א snack א wrapper נעם עס מיט, ס'איז דא א saying "Don't leave nothing but footsteps". איינער האט מיך actually געקאנטעקט אז זי איז געגאנגען אויף א hike און זי האט געזען all over פול מיט wrappers און ס'גייט אידישע ווערטער פון כשר'ע whatever. זי איז אויך א איד. ס'האט איר געבאדערט אז מ'מאכט א חילול השם, מ'זעט אידישע ווערטער, so זי ווייסט אז ס'איז נישט מיין פראבלעם, but זי, ס'באדערט איר אזוי שטארק אז זי, מ'טוט וויי שרייט מען. דאס זי האט איר געטראפן אלס חסידישע איד. יא, אז איך בין יא א שטיקל influencer about הייקן און טרעוולען. זאל איך זעהן צו רעדן דערפון, איך ווייס נישט צו די רבנים, צו איינער דארף רעדן, whatever, so דאס איז official public announcement, איך בין נישט obligated צו עס טוהן, but ס'איז א גוטע זאך מען זאל וויסן אז וואס מען נעמט זיך מיט דארף ארויסגיין. מען קוקט אויף חסידים מיט א שטערקערע magnifying glass, יעדע זאך וואס מען טוט. נאך איינער האט אריינגעשיקט א קשיא which איך מיין ס'איז זייער א simple answer, איינער פרעגט, פילסטו אחריות אויף די מיטרייזענדע אויב עפעס געשענט? Somehow קוקט עס אויס ווי איך בין די leader פון די טיעם, ווייל איך געב ארויס די ווידיאוס און איין common denominator פון אלע ווידיאוס איז איך בין אין עס, but איך פיר נישט אן די trip. Right. אסאך אירע פרעגן מיך צו זיי קענען מיטקומען, זאג איך איך בין א מיטגייער איך קען נישט מיטנעמען אנדערע. ס'דא אנדערע חברה וואס ארעינדזשן נעמען care, איך קום מיט, איך מאך טאקע די ווידיאוס. יעדער איינער וואס קומט ווייסט exactly וואס די itinerary איז, און ווער ווער ס'איז נישט comfortable צו עס טוהן קומט נישט מיט, און everybody knows what he signs up for. So there's no reason איך זאל פילן אחריות. Right. דיין שרעקעדיגסטע איבערלעבעניש throughout דיינע travels די לעצטע 20 יאר? איך האלט נישט אז ס'איז א תירוץ וואס מ'קען ענטפערן. פארוואס? ווייל די ווארט שרעקעדיג טשעינדזשט זיך. וואס איז געווען פאר מיר שרעקעדיג ביי די 10 איז שוין יעצט נישט שרעקעדיג. So ביי די 10 האב איך געהאט די שרעקעדיגסטע. So פרעגסט מיך די שרעקעדיגסטע פון מיין לעבן? ניין. It's yet to come. ניין. פון דיין 20 האסטו אנגעהויבן טרעוולען ביי דיין 20, יעצט ביסטו 40. די 20 יאר דווקא related צו travel. איך רעד נישט דיין שרעקעדיגסטע. But אזוי ווי יעדע זאך ווערט מען צוגעוואוינט, א זאך וואס האט מיר דערשראקן אמאל, און וואס דאס איז געווען מיין שרעקעדיגסטע לעבן, און יעצט לאך איך פון עס, אפילו ביי travel, און איך קוק צוריק, אה, ס'איז גארנישט, איך האב סתם מורא געהאט פאר גארנישט. So I guess האסט קיינמאל נישט געהאט קיין hold-ups, קיין האסט קיינמאל נישט געהאט קיין. כ'האב נישט געהאט קיין hold-ups, און ס'איז דא נאך א. So לאמיך אריינווישן נאך א question וואס אפאר אידן האבן געפרעגט, האסט any time encountered אנטיסעמיטיזם אויף דיינע travels? נישט עכט, כ'וועל זאגן די אמת אז מענטשן, מענטשן זענען אסאך מער nicer ווי מען מיינט, ווי מען ווייסט. די reason מען קוקט אן ווי מענטשן זענען שלעכטע מענטשן ווייל ווען איינער טוט עפעס קעגן א איד, דאס דאס גייט אין די news, מען הערט דאס א גאנצע צייט. But מענטשן, actual מענטשן, טרעפסט מענטשן, מענטשן זענען מורא'דיג nice. האסט טאקע קיינמאל נישט encountered? איך פרעג דיך. I guess so. אנטיסעמיט? נישט אנטיסעמיטיזם, איך רעד anything שרעקעדיג. איך האב געציטערט, עכט געציטערט, איך האב געהאט butterflies, כ'האב נישט געוואוסט how it's gonna pan out, און כ'האב אפגעאטעמט ווען ס'איז געווארן done, אין פערו. ס'איז געווען די מעשה מיט די ball, ס'איז א ווידעא דערפון. מ'האט ארויסגעווארפן די אנדערע דאך. מ'האט ארויפגעקראכן, כ'האב געמאכט א, ס'איז געווען מיין אינסטינקט, מיין קינדערישע drive פון קריכן און מ'גייט מאכן א ווידעא, איך האב געטראכט what's the big deal, און I did not realize that פון יענעמ'ס פערספעקטיוו איז זי גאנץ דערשראקן, זי האט נישט קיין אנונג ווער איך בין, אז איך וויל טריי צו מאכן יעצט א אינטערעסאנטע cute ווידעא. און ווען די פאליס האט מיך actually געזוכט, און איך בין אנטלאפן, און ס'איז געווען א, ס'איז געווארן א report געפיילט קעגן איינעם, און איך בין דא אין א פרעמדע לאנד, און I have no idea צו מ'קומט ארויף פליס, און מ'גייט מיך קייטלען, און איך גיי זיצן, I have no idea, די challenge האב איך נישט געוואלט אויסטרייען, but ברוך השם ס'האט זיך resolved, און מ'האט זיך דורכגעקומען מיט די מענטש וואס איז געשען די עוולה, און מ'האט זיך איבערגעבעטן, איך האב actually געהאט א שטיקל fear אז somehow ביים. Border ארויסצופארן פון פערו גייט מען מיך אפשטעלן. But ווען איך בין געווען אויפן plane האב איך געפילט אה! Out of there. So נאך א קשיא וואס איז אביסל related צו שרעק און אנטיסעמיטיזם, אפאר אידן האבן אריינגעשיקט פרעגן אויב דו דארפסט אמאל דו פילסט דו וועסט דארפסט אוועקלייגן דיין פיאות, באהאלטן דיין קאפל, אדער קענסט גיין געהעריג אויפגעדעקט. איך גיי געהעריג. עס איז דא, עס איז דא נאך א aspect פון like וואס דו project סט דיין posture. די פאקט אז איך בין געגאנגען לערנען קאראטי, איך בין נישט די וועי, איך בין נישט קיין black belt, but איך האב די concepts מיט די training, וואס דאס בויט דיך דיין confidence. מען זאגט אז די statistic ווייזט אז די מענטשן וואס קענען קאראטי, most likely דארפן עס נישט use ן. ווייל ווען דו קומסט אן צו א פלאץ, א situation, היות דו ביסט confident, דו ווייסט ווי דאס טון, דאס project outside, און מענטשן זעען עס, מענטשן try ען נישט צו טון עפעס. און איך בין actually, איך פיל actually confidence, איך ווייס אז אויב איינער טוט, איך גיי מיך קענען א עצה געבן. קען עס א false confidence, but this is all it needs. איינע פון די מערסטע questions וואס. קען נישט זיין אלעס איינע פון די מערסטע questions. ס'איז אבער, ווייל ס'איז אריינגעקומען almost 150 questions. But דו קענסט נישט, נישט יעדער קען זיין די מערסטע, so עס קען זיין די average. So איך מיין אז דאס איז טאקע די מערסטע דעמאלטס. Okay. וויאזוי קענסטו travel ען אזוי סאך? ביסט נישט single, טאטע פון קינדער, א מאן פון א ווייב, און א בעל הבית פון א ביזנעס. דארף מאכן געלט און ס'קאסט געלט. So ס'איז זייער א broad question, but ס'נעמט אלעס אריין, ווייל יעדער האט געפרעגט אויף א אנדערע וועג. אפאר אידן האבן געפרעגט וויאזוי האסטו די געלט? אזוי סאך, אזוי סאך צו spend ן. אפאר אידן האבן געפרעגט דיין ווייב מיינט נישט, דיינע קינדער מיינען נישט. So ס'איז דא אפאר aspects. די part פון מיין ווייב, מיין משפחה, obviously האב איך I figure it out, וואס ס'איז irrelevant, ווייל יעדער איינער האט זיך א אנדערע situation, און איך קען זאגן וואס ארבעט פאר מיר, דאס מיינט נישט ס'וועט ארבעטן פאר דיר, און דו וועסט עס טון און ס'וועט backfire ן. יעדער איינער זאל זיך טון און אויס figure ן, איך בין נישט קיין שלום בית expert. איין זאך קען איך יא זאגן, יעדע זאך וואס א מענטש וויל עכט שטארק, figure ט ער אויס א וועג. In terms פון ביזנעס. So עס איז דא אסאך מינע flavors וויאזוי מען travel ט, מען קען travel ן high-end, luxury, expensive, און מען קען ווייניג, ביליג, ס'איז דא אסאך מינע, איך האב איין מין מהלך וואס it works for me, און depends אויך מיט וועם איך גיי, מען גייט מיט די משפחה קאסט אביסל מער, מען גייט מיט friends, און מען גייט מיט like-minded friends, מוז נישט זיין expensive, און ווייל depends וואס די activity איז. איך האב למשל גע travel ט קיין אייסלאנד, געווען פאר יארן אין אייסלאנד, און אויף די זעלבע פליגער האב איך געטראפן נאך א גרופע אינגעלייט וואס זענען אויך געקומען און געגאנגען מיט די זעלבע פליגער, די זעלבע timeline, גע cover ט בערך די זעלבע זאכן ווייל עס איז די זעלבע זאכן וואס יעדער cover ט. אויפן וועג אהיים האט מען סתם געהאט א conversation וואס עס האט געקאסט. און פונקט געזאגט אז עס האט געקאסט בערך 15 דאלער פער מענטש אן די tickets, מיין tickets האט זיך יעדער אליינס געקויפט, points אהער אהין. זאגט מען 15, wow, ביי זיי האט עס געקאסט פיר פינף טויזנט דאלער פער מענטש אן די tickets. וויאזוי עס איז געמאכט, so איך גיי דורך, אזוי וואס דארף, איך זע נישט וואס זאל דא קאסטן. So אוודאי, דו נעמסט דיך א טייערע ווילא, וואס קאסט איך ווייס נישט וויפיל הונדערטער דאלערס א נאכט. און ביסט נישט דארט א גאנצן טאג ווייל דו ווילסט ארויסגיין explore ן. So, אין מיין point of view איז, איך spend געלט אויף א זאך וואס געבט מיך value. איך, ווען איך גיי relax ן, אזוי ווי איך בין געגאנגען מיט מיין ווייב צו מעקסיקא, האב איך גע spend ט פאר א טייערע resort, וואס I would never spend that much money ווען איך גיי מיט מיינע friends. But ווען איך גיי צו אייסלאנד, גיי איך זיין א גאנצע צייט ארומגיין, so דארף איך נישט די ווילא. און matter of fact, די פלאץ ווי אונז האבן געשלאפן איז געווען א camper van, ס'איז נישט געווען קיין האטעל. געשלאפן אין די קאר, so ווי ס'איז actually נישט, די ווידעא איז שוין released. ניין, ס'איז נאכנישט released. דאס אלעס געדענק איך נאר פון status. אוודאי, אוודאי. ס'איז דא so many trips וואס כ'בין שוין געווען, וואס כ'האב נאכנישט ארויסגעגעבן. כ'שטעל מיך מורא'דיג אז די ווידיאוס וואס איך release דארף זיין אין די order וואס איז געשען. איך גיי נישט יעצט release ן מיין מעקסיקא ווידיאו, אפילו עס איז אפשר א גרינגע edit און ארויסגעבן, איך גיי גיין צו די נעקסטע פלאץ ווי איך בין געווען וואס איז געווען ארובא, און איך האב נישט ארויסגעגעבן קיין ווידיאו פון ארובא ביז יעצט, because ארובא האב איך געגאנגען מיט נייע מענטשן וואס איך בין נאך קיינמאל נישט געגאנגען. קיין איינס פון זיי? קיין איינער פון זיי, נייע מענטשן. איך האב נישט געפילט דארטן איז דא א story. יא, מ'האט געטון activities, fun activities, מ'איז געגאנגען horseback riding, די שנעלסטע וואס איך האב אמאל געגאנגען, twenty, twenty five miles per hour, איך האב געטון נייע זאכן, מ'איז געגאנגען, whatever, איך וויל נישט spoil ן מיין ווידיאו, so איך האב געהאט א challenge, וויאזוי מאך איך א ווידיאו דערפון, האב איך איינגעפאלן אז איך קען דאס מאכן אין א podcast setting, מ'קען רעדן און לייגן support, א גאנצע idea, so אויב איך דארף האבן א סטודיאו, קען איך נישט ארויסגיין ביז איך מאך די סטודיאו. איך קען דאך נישט אנפאנגען מיט א סטודיאו plain, מיט אן ארובא trip, מאכט מען א podcast. So מ'דארף קודם א podcast, מ'דארף interview ען. So דאס גייט probably ארויסקומען like נאך די דריטע אדער פערדע. פאדקעסט וואס גייט ארויסקומען, so דאס איז די ערשטע וואס מען אינטערוויוט מיך, נו האב איך נאך צוויי דריי חברה וואס איז אין די ריי, איך האב א לאנגע list but וואס איז געסקעזשולט אין די נעקסטע פאר וואכן. So פאר די דריטע פאדקעסט קומט שוין נישט ארויס קיין ווידיאו פון travel? פון travel, travel ווידיאוס לכאורה נישט. So כ'האף דו גייסט ארויסגעבן יעדע וואך פאדקעסט. מען קען טרייען, כ'האב דאך א life, יא? So געלט דארף עס נישט קאסטן צו סאך. יא, און סתם אזוי אפילו ס'קאסט יא. יעדער ספענדט פאר וואס ער ענדזשויט. איך דארף נישט קיין fancy טייערע זייגערס, אדער טייערע cars, אדער איך האב די זעלבע קאר שוין פאר 12, 10 יאר, ס'פארט, געקויפט א used, ס'איז א מחיה, ס'פארט, כ'וועל rather ספענדן געלט פאר experience ווי פאר א זאך. So אין terms פון ביזנעס, איך מאך זיכער אז צו פינישן. איך וועל rather נעמען like א bunch micro trips, צוויי דריי טעג, גיין קומען גיין קומען. נעמען די אכט טעג און צוטיילן פיר מאל. Correct, ווייל דו קענסט טרעפן מער slots ווי עס ביסט available אין terms פון ביזנעס געענדיגט, ווייל מיין לענגסטע trip איז געווען 2 וואכן. ס'איז געווען אביסל שווער אין terms צו אוועקפארן פון מיין ביזנעס פאר אזוי לאנג, ווייל there's so much דו קענסט פערטיגן און פאר דו גייסט צו זיין אנגרייט און זאלסט נישט דארפן דאס, but זאכן קומען אונטער. עס איז 2 וואכן הייבט אן צו ווערן backed up. Running against time. יא, נאך experience האב איך מיך אויסגעלערנט דארט אז ס'איז ווייניגער enjoyable צו גיין פאר א לענגערע trip. נאך א certain point הייב איך אן צו פילן it's too much, איך וויל צוריק גיין, איך וויל צוריק גיין צו מיין סדר. איינע פון די indicators אויב ס'איז צו לאנג, אויב איך דארף טרעפן אינמיטן מיין trip א פלאץ ווי איך דארף וואשן מיין וועש, בין איך שוין געווען צו לאנג. ווייל ס'איז דא א limit וויפיל וועש איך האב. So איך קען נישט קויפן דאפלט וועש יעצט און שלעפן מער רענצלעך. 8 טעג איז שוין געסטרעטשט, 8, 9 טעג. גיין פאר 14 טעג, 13, 14 טעג איז שוין, יא. The funny thing is, אז איך גיי אסאך מאל מיט חברים וואס האבן אייגענע ביזנעסעס אויכעט, און יעדע צופרי שטייט אויף, זענען זיי busy פאר א שעה אויפן phone, שיקן די גוים, די customer, יענע customer איז busy. איך relax אויף די porch מיט א coffee, און איך דאס, נאך א שעה אלעס מסודר. שיקסט ארויס א drone און זאגסט "Good morning from". Exactly, דעמאלטס נעמען זיי care פון זייערע זאכן. און נאך א שעה, מען מאכט צו די phone, מען גייט א גאנצע טאג enjoy'ן, מען קומט צוריק, זאגט emails ענטפערן, איך יענע וואך בין נישט דא, אלעס איז מסודר, ס'איז א רואיגקייט, ס'איז like, כ'ווייס אז מיין schedule, און איך ווייס אז די וואך איז blocked out, so אלעס וואס דארף ווערן געטון, טו איך פארדעם, אין sense איך טו אלעס אליינס, מיט מיין אייגענע הענט, איך דארף נישט שיקן קיין גוים. So יעצט ברענגט מיך צו א צווייטע question וואס אפאר אידן האבן געפרעגט, דו האסט employees אין דיין קאמפאני? איך האב איין ארבעטער. א אינגערמאן? איין אינגערמאן, יא. So ברענגט מיך צו א נעקסטע question, די וואך וואס דו ביסט נישט דא, אויב ס'איז אזוי רואיג, האט ער אויך vacation יענע וואך? אפשר האסט געטראכט ס'גייט פארקערט, איך פאר אוועק ווייל ער פארט. אה. But דאס ווייסט מען נישט, דאס זעט מען נישט. ער איז שוין געווען מער לענדער ווי מיר און מער מאל אוועקגעפארן. טאקע? יא, but ער איז off camera. ווי אלט איז ער? ער איז 3 יאר יונגער פון מיר. ער גייט זיין אויף פאדקעסט one day? ניין. פארוואס? ווייל ער איז נישט קיין public מענטש. האסט געעפנט א ביזנעס שוין וויפיל יאר צוריק? נאך מיין חתונה. So, ס'איז זייער אינטערעסאנט וויאזוי איך האב actually געעפנט מיין ביזנעס. א אינגערמאן, יעצט חתונה געהאט, איך בין געגאנגען ארבעטן, נאך 4 וואכן האט מען מיך ארויסגעווארפן. און it doesn't look good on me. וואס ווארפט מען ארויס? וואס האט מיך ארויסגעווארפן? וואס זאג איך פאר מיינע חברים אין שול? דעמאלטס האב איך נאך געקערט וואס מען רעדט, ווייל איך האב מיך איינגערעדט אז ס'מאכט א חילוק. איך האב געזאגט אז איך האב געעפנט א אייגענע ביזנעס. איך וואלט עס קיינמאל נישט געטון ווייל איך וואלט מורא געהאט ארויסצוגיין. But ער האט מיך ארויסגעווארפן. So דאס איז א דוגמא וואס ס'האט מיך געשעיפט און ס'האט מיך קאנטראלט די fear. Fear האט זייער אסאך different flavors. איך בין געווען זייער uncomfortable צו קוקן אין שפיגל וויאזוי איך קוק אויס. יא, טאקע? איך האב געהאלטן איך בין ugly. איך האב געווען מורא'דיג uncomfortable צו הערן מיין אייגענע voice. איינמאל מיין ברודער האט מיך רעקארדעד אלס יונגעל, און ער האט עס אנגעצינדן. איך האב literally נישט געוואלט רעדן פאר די נעקסטע פאר טעג, ווייל איך sound, איך רעד stupid, איך רעד funny. איך אנפאנג צו זען אז most פראבלעמען איז ווייל ער קערט. Stop צו קערן אזוי סאך אויף יעדע נארישע זאך, life gets easier. איך בין comfortable געווארן מיט אויסקוקן funny. So דו האסט קיינמאל נישט געטוישט אז ניין, איך קוק יא אויס נארמאל? האסט rather געמאכט peace מיט דעם אז דו קוקסט אויס funny? יא, once דו מאכסט peace, איך האב אנגעפאנגען צו זאגן, ניין, איך בין נישט אזוי bad looking. עס איז נאך א זאך וואס איך האב מורא געהאט, איך בין געווען convinced אז איך גיי שטארבן יונגערהייט. עס איז געקומען פון דעם וואס דיין טאטע איז געווען, דיין טאטע איז אוועק יונג? I wouldn't say so, ווייל איך האב עס געהאט נאך פאר מיין טאטע איז אוועק. Wow. יעדעס מאל איך האב נישט גוט געפילט, בין איך געדאכט, אה, זיי יא, יעצט איז געקומען, זיי. היינט איז עס שוין דאקטער שוין. You were open about it? דיין מאמע האט געוואוסט פון עס? נא. כ'מיין כ'האב עס נאך קיינמאל נישט געשערט צו קיינעם. ביז כ'בין אנגעקומען צו א point, טראכט, פאר דעם זאל איך א גאנצע לעבן זיין anxious און uncomfortable מיט myself ווייל איך גיי שטארבן? אויב ס'איז אמת, ביז דעמאלטס, enjoy it. Wow, עס גיבט א מורא'דיגע perspective, life is such a present. ווען איך בין א אינגל actually האט מען געמאכט א גאנצע יום תפילה, ווייל די זאך אז מען שטארבט פון יענע מעשה איז נישטא קיין cure איז דעמאלטס געווארן like אין די נייעס האט זיך יעדע צווייטע מענטש מען געהערט יענעם דאס און מענטשן אוועק געשטארבן זייער. וועלכע יאר? 1990. ס'איז געווען like א מגיפה, like sort of די level. So איך האב נאכדעם געליינט א book ווי איינער וואס האט א קינד וואס האט געהאט יענע מעשה, איר איבערלעבעניש אין די hospital יעדן טאג וואס blood test needles און זאכן, און נאך א זאך, איך האב מורא פון needles, ווען כ'בין א קינד מ'האט געדארפט נעמען blood test איך בין אוועק געלאפן. Until today? איך בין נישט comfortable מיט needles, איך דארף וויסן וויפיל באטלעך בלוט מ'גייט נעמען, ווי גרויס די בלוט, ווי לאנג גייט עס דויערן, איך דארף ציילן און איך ווארט קוים ס'זאל. קענסט קוקן וואו מ'נעמט עס? ניין. So הצלה וואלסטו נישט געווארן? ניין. כ'האב נישט מורא פון בלוט, needles. מ'רעדט פון needles. אינטערעסאנט, פארוואס? ווייס נישט, ס'איז דא א certain percent פון מענער וואס האבן א פראבלעם מיט needles. I don't know פארוואס, but ס'איז like איך קען חלש'ן. מענטשן וואטשן דיך שטיין אויף א needle. און איך האב מורא פון needles. און באלאנסן, דו האסט מורא פון needles. איך האב actually געהערט אמאל א question פון איינער פרעגט פון א scientist. די חברה ארבעטן דאך אז מ'זאל קענען, מ'זאל נישט שטארבן. אויספיגערן פארוואס מ'שטארבט און מאכן אז מ'זאל נישט שטארבן. אויב מ'קען נעמען א pill אז די מענטש לעבט פאר אייביג. אויב ער וואלט עס גענומען די scientist וואס enjoy צו אויספיגערן די זאכן האט געזאגט אז ניין. Second דו לעבסט אויף אייביג, you have no reason to do anything because דו האסט צייט וואס עפעס האבן. די פאקט אז דא א זאך ווי שטארבן איז א מתנה פון באשעפער אז דו טשערישט יעדע מאמענט וואס דו האסט. פארוואס הייסט עס present? ווייל ס'איז א present. Exactly. יעצט, דו האסט אויף דיין list, דו ווילסט קאווערן די גאנצע וועלט. וועלכע פלאץ וואלסטו יא געקענט צוריק גיין non-stop? זאלסט לעבן פאר אייביג, any time האסט א chance דארט וואלסטו צוריק געגאנגען. פון די 28 וואס דו האסט שוין געקאווערט. ס'איז זייער שווער צו זאגן ווייל יעדע experience די צווייטע מאל איז נישט די זעלבע. So, אין order ס'זאל זיין אינטערעסאנט דארף איך גיין צו א נייע פלאץ. און פאר די reason האב איך די goal צו קאווערן יעדע לאנד וואס איז זייער זייער שווער. אלס וואס האסטו די goal? ווייל דו ווילסט האבן געקאווערט די גאנצע וועלט? ווייל דו האסט געוואלט האבן עקספלארד די גאנצע וועלט? I actually I don't believe I gonna accomplish it in my lifetime. פארוואס? ס'איז דא certain פלעצער וואס ס'איז מ'קען נישט גיין, ס'איז שווער צו גיין, North Korea. אויב לאמיר זאגן דו ווילסט גיין קיין איראק, איראן, די אלע לענדער. אויב רוקסט דיך דארט גייען אלע מיט בערד, דער אייבערשטער האט געמאכט אז אונזערע cousins די ישמעאלים גייען אלע מיט בערד, ס'איז א מורא'דיגע מעלה וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן. דו וואלסט געהאט א פראבלעם צו גיין צו א פלאץ ווי דו דארפסט ארויף לייגן דיין פאות און בארד? ס'וואלט דיך שוין געגעבן א certain level uncomfortability? ניין, איך בין נישט uncomfortable ארויף לייגן מיין פאות, איך האב נישט קיין פראבלעם. So ס'גייט קומען one day וואס דו גייסט עס מוזן טון? קען זיין, אויב דאס איז זיין necessary צו גיין, אזוי א זאך וואס מען וויל, פיגערט מען עס אויס. But ביז אהין האסטו נאך צייט, ס'איז דא גענוג פלעצער. ס'איז אזויפיל, איך בין געווען אזוי ווייניג. אז ס'דא אזויפיל פלעצער צו גיין וואס איך קען גיין easier, פארוואס זאל איך גיין צו די שווערע? Right. און דו פרעגסט פארוואס כ'האב געמאכט אזא goal, איז because דאס quantified, דאס געבט זיך incentive, דו האסט א objective אנצוקומען, און ווען דו האסט אנגעקומען האסטו עס, עס געבט דיך satisfaction, exactly. Just a question, 28 countries, וויפיל states אין USA? אין די US 29. Nice amount! ס'האט אויפגעהערט צו ארויפפארן ווייל איך האב אנגעפאנגען צו פאוקעסן מער אויף לענדער. ווייל איך פיל אזוי ווי states איז אין backyard איך קען גיין any time ווייסט כ'מיין. סתם א interesting question, קיינער האט נישט אריינגעשיקט, איך טראכט עס יעצט as a traveler. פארוואס האט די US געבויט אזא זאך ווי די 50 states, which גיי אריין אויף any bio פון anyone וואס טרעוולט אין YouTube און Instagram, anywhere you go, איינער וואס האט געטרעוולט, קאווערט די entire world and all די 50 states. איך טראכט Italy, איך בין געווען אין Italy, איך האב געקאווערט נאר Rome און Venice. ס'איז דא מילאן, ס'איז דא פלארענס, ס'איז דא beautiful נאך הונדערט, איך וואלט צוריק געגאנגען צען מאל אהין. וויפיל cities האבן זיי? איך ווייס נישט א number. פארוואס איז די 50 states געווארן א זאך? חוץ פון די part אז אמעריקע איז די number one country, ווייל אויב דו קענסט די history, לאמיר עקספלארן history. וואס איז די אפטייטש פון United States אויף אמעריקע? די פארבאנד פון די states אין אמעריקע, א state איז actually מיינט א לאנד, so אמעריקע איז געווען individual לענדער, דאס איז געשען ביי יוגאסלאוויע וואס איז געווען איין גרויסע לאנד איז געווארן זעקס, איז אמעריקע געווארן פארקערט, ס'איז געווען 50 עקסטערע states. יעדער האט זיך געהאט זיין גאווערנער, די גאווערנער איז געווען אזוי ווי די בעל הבית פון די שטאט, פון די לאנד, יא, און מען האט זיך גענומען, מען האט זיך צוזאם גענומען, און פאר דעם איז אמעריקע געווארן די מאסט פאוערפול לאנד אויפן וועלט, ביקאוז זיי זענען אזוי ווי פופציג לענדער. האסט שוין געהאט אמאל האסט געהאט געסקעדזשולט א טריפ, אלעס איז געווען רעדי, לוקינג פארווערד, פאספארט איז גרייט, און משום איזה סיבה שהיא ביסטו נישט געגאנגען? גראדע יא. עקשעלי איך האב אזא פאליסי אז איינמאל כ'האב געבוקט א טיקעט דער'ס נאו טורנינג בעק. ס'איז געווען איין מאל וואס כ'האב געהאט פלייטס און ביסט נישט געפארן? כ'בין נישט געפארן. כ'האב געהאט א בעיבי. און דאס איז די מעשה וואס כ'האב פריער געזאגט וועגן קיובא. מיין ברודער האט איבערגענומען מיין טריפ, מיין ספאט פון קיובא, ס'איז געווען די לעצטע סיעט אויף יענע פלייט. מ'האט געדארפט זונטאג פארן, 2 שעה פאר די זמן, האב איך געדארפט, האב איך אריינגעקאלט דזשעט בלו צו עס קענסלען, איך האב נישט געוואלט סתם קענסלען אויב איינער כאפט עס, און אויפן פאון האט מען עס אריבערגעלייגט צו צו מיין ברודער, ער האט איבערגענומען די די דאס. שבת צופרי האב איך געהאט די בעיבי. סאו ביסטו נאך קיינמאל נישט געווען אין קיובא? נאך קיינמאל נישט געווען אין קיובא. כ'האב עקשעלי געוואלט גיין א וואך נאכדעם, באט מיינע פרענדס מיט וועם כ'האב געפלאנט צו גיין זענען שוין געווען. און כ'האב געטראכט צו גיין מיט מיין ארבעטער באט ער איז שוין אויך שוין געווען. סאו שטאטס דעם בין איך געגאנגען צו קאסטא ריקא. אויך אן איילענד. אויך אן איילענד. האב געהאט א ביוטיפול עקספיריענס. זייער אסאך נייע זאכן וואס כ'האב נאך קיינמאל נישט געטון, האב איך געטון דארט. פאר עקזעמפל, וואס האט קאסטא ריקא? כ'האב קיינמאל נישט געהאט געגאנגען בעק הארסבעק ריידינג פארדעם, סאו כ'האב געהאט די עקספיריענס און איך האב אנגעפאנגען צו פארשטיין וואס ס'מיינט אז יעדער פארשטייט זיך צו זיין פערדל, ווייל איך האב מיך פארשטאנען צו מיין פערדל, איך האב מיך געקענט קאנטראלן, איך בין נישט געגאנגען צו א טיפיקעל וואס ס'איז לייק א טור וואס מ'איינס וואקט נאך די צווייטע און דו דארפסט גארנישט טון ס'איז דזשאסט א טשו טשו טרעין, עקשעלי כ'האב געוואוסט וויאזוי צו אים מאכן לויפן שנעלער און דרייען, און אנדערע האבן זיך געדרייט אין סירקלס, סאו יא. כ'בין שוין אסאך מאל געגאנגען ATV, און יענץ איז געווען מיין בעסטע ATV וואס כ'האב נאר געהאט עט דעט פוינט, די ריזען איז ביקאוז מ'איז געגאנגען צו א געוויסע פלאץ, מ'האט עס געיוזט אלס א מיטל צו אנקומען ערגעץ, און מ'איז געגאנגען צו קרעזי ביוטיפול פלעצער אין די וואלד מיט וואטערפאלס מיט שטריקן, ס'איז לייק קליפס, באט דו האסט גערעדט וועגן אנגרייטן א טריפ און נישט גיין, עס איז געווען א תקופה נישט צו לאנג צוריק וואס איך האב געהאט אויף מיין ליסט צו גיין סערטן פלעצער, און איך האב געלייגט א האלד אויף מיין גאנצע טרעוול ווייל איך האב נישט גוט געפילט. איך בין געגאנגען פון איין דאקטער צום צווייטן, קודם האט מען געמיינט ס'איז חס ושלום יענע מעשה, ס'איז כ'האב געזען אויף מיין לונגען א זאך וואקסט, מ'האט געמיינט ס'איז לימפאומא, בלאד טעסט געוויזן ס'איז און די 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 אננאון די עקספיריענס דאס מעסט אויף מיט די מח און וואס גייט מען טון אויב ס'איז טאקע דאס, און איך האב אנגעפאנגען צו פארשטיין וואס די אלע מענטשן וואס גייען אין האספיטעלס גייען דורך, און כ'האב נישט געוואוסט אפילו צו איך וועל נאכאמאל קענען טרעוולען, און אויב איך דארף דורכגיין טריטמענטס אדער זאכן, כ'האב געטראכט, באשעפער האט דאס געשיקט, ס'איז א טשעלענדזש איך דארף דורכגיין, אפשר וועל איך עס פילמען, אפשר גיי איך עס לייגן אויף פאבליק, און אסאך אידן וואס גייען דורך און זיי מיטהאלטן, באקומען חיזוק, אדער כ'ווייס נישט. סאו כ'בין געגאנגען צו א דיזיס דאקטער צו מאכן בלאד טעסט. דער דאקטער הערט וואס די סטארי איז, וואטעווער, איך ווייז אים מיין סי טי סקען פון מיין לונגען. ער קוקט עס אן און זאגט מיך, ער האט נישט וואס צו טון מיט מיך, גיי צו א לונגען דאקטער, באט דו עס רייט עוועי, ביקאוז איף נאט איטס פעיטעל. איך בין אלע קאלערס, ס'הייסט פעיטעל, מ'גייט שטארבן. איך האב נאך אסאך ווידיאוס ארויסצוגעבן. סאו איך פרעג איך אים וואס איז עס? זאגט ער מיר, ס'קען זיין א הענדפול פון זאכן, ער וויל נישט זאגן, גיי צו דאס. פרעג איך אים, וואס טראכט ער איז עס? זאגט ער מיר, לימפאומא. זאג איך, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז. פרעג איך אים וויאזוי מ'טריט עס? זאגט ער מיר, קימאו און רעדיעישאן. זאג איך, וואס איז, ס'איז יענע מעשה? און ער האט געזען וויאזוי איך בין געווארן דערשראקן, זאגט ער, נעה! ס'איז ס'איז עפעס א אנדערע זאך, א קאזין באט יא. און רייט עוועי בין איך געגאנגען מאכן אפוינטמענט ביי די לאנג דאקטער אין מאנהעטן, גרויסע לאנג דאקטער, איך קאל אן מיין חבר, טוט אביסל אין מעדיקל, און איך פארצייל אים, איך שיק אים אריבער מיין בלאד טעסט מיט די עקסרעי מיט די סי טי סקען, ער זאגט מיך ס'איז נישט יענע מעשה. שוין געמאכט גרינגער. שאט אוט טו הואעווער די פרענד איז, הי נאוס פראבעבלי הו הי איז. אוודאי ווייסט ער, און כ'בין געגאנגען, און די דאקטער האט געזאגט די זעלבע קאנקלוזשען, איטס מאסט לייקלי נאט יענע מעשה. ס'איז א רעיר דיזיז וואס איז נישט קיין קיור. די סימפטאמס פון די דיזיז איז אז ס'מאכט דיין מאסלס אינפלעימד און רילי פעינפול, ס'בלאזט זיך אויף. די body produced עקסטערע white cells וואס ס'דארף נישט, וואס איז געמאכט געווארן צו fight ן infection, וואס איך האב נישט קיין infection, ער מיינט ער האט infection, ער הייבט אן צו produce ן, און ער האט נישט קיין פלאץ, ס'ווערט גרעבער און גרעבער, מיין פיס איז געווארן literally אויפגעשוואלן, ס'האט מיר וויי געטון ווען כ'האב געוואקט, כ'האב נישט געקענט ארויסגיין פון בעט, כ'האב יעדע צופרי געדארפט נעמען painkillers, איך געדארפט ווארטן א שעה ס'זאל אביסל אוועקנעמען די pain, ס'איז געווען יסורים ארויסצו walk ן, און איך האב נאך געדארפט ארבעטן אויך, און יעדע זאך איז געגאנגען שטאט, ווען די Motrin האט אויסגעוועפט האב איך געדארפט נעמען נאך. איך האב נישט געהאט קיין געדולד צו גארנישט, איך האב נישט געווען צו צו edit ן, איך האב נישט געהאט, איך האב געהאט pain, איך האב נישט וואס צו טון. At the end איך זיץ דא מיט דיר. יא ברוך השם, כ'האב נאר מיט די disease, sort of. ס'הייסט sort of? אביסל יא? כ'ווייס נישט, כ'האב נישט די symptoms. Plain איין טאג אויפן צווייטן איז אוועקגעגאנגען? ניין, נישט איין טאג אויפן צווייטן. ווען די דאקטער זאגט אז ס'איז נישט דא קיין cure, און זיי ווייסן נישט וואס ס'קומט, און זיי ווייסן נישט וואס ס'גייט אוועק, די איינציגסטע זאך וואס זיי קענען טון איז maintain ען מיין symptoms, מיך געבן immune suppressant medicines וואס רוקט אראפ צו מיין body זאל behave ן, וואס האט אנדערע side effects. איז most likely due to food intake, ווייל דאס איז די fuel פאר די body. איך האב אנגעפאנגען צו מאכן א חשבון הנפש, א hard look on what I eat, און איך וואלט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז איך בין א מענטש, איך בין physically fit, איך בין דיי, איך בין נישט overweight, איך האב נישט obesity מיט אדער cholesterol אדער צוקער, די אלע זאכן, איך אלעס מסודר, so איך פלעג נעמען advantage פון מיין body, איך פלעג עסן און פרעסן, ווילאנג מען איז יונג די body קען עס process ט עס און דאס, but at certain point די body זאגט I'm sorry איך געב אויף, האסט מיך abused. So איך בין געגאנגען אויף א שטרענגע diet. כ'האב כ'האב נישט געגעסן קיין מילכיגס, נישט קיין gluten, נישט קיין צוקער, נישט קיין carbs. ס'גייט זיין גרינגער צו זאגן וואס יא. Exactly. Just protein און vegetables. Wow. ס'איז געווען זייער שווער. און שבת? שבת האב איך געגעסן א פיצי קליינע ברויט און that's it. מיין כ'האב געגעסן פיש, כ'האב געגעסן זופ אן לאקשן אן קניידלעך just מייערן און שוין. די ערשטע פאר טעג וואס כ'בין אראפ פון צוקער, כ'האב געפילט אזוי מין הונגעריג. But ס'איז נאר 3 טעג. נאך 3 טעג די body ווערט צוגעוואוינט און ער טרעפט זיין צוקער, די glucose וואס ער דארף האבן, פון protein. ס'איז אים שווערער ארויסצונעמען די necessary vitamins און minerals פון געזונטע עסן ווי פון junk. Until today ביסטו אראפ פון צוקער, אראפ פון weed, אדער ביסט צוריק? So כ'בין פאר 12 וואכן געהאט די strict diet. Wow, דאס איז לאנג. די joke איז איך בין אויפגעהערט צו ווערן הונגעריג, ווייסט ווען מ'באקומט א צוקער, ווען מ'איז זאט פאר אפאר שעה, ווערט מען צוריק הונגעריג, מורא'דיג הונגעריג, און כ'האב אויפגעהערט צו זיין הונגעריג, כ'בין קיינמאל נישט געווען זאט. Plain, like flat. איך האב אנגעפאנגען צו realize ן, ווען stop ט מען צו עסן ווען מען עסט junk? ווען מען קען שוין נישט. ווען stop ט מען צו עסן ווען מען עסט געזונטע זאכן? ווען מען דארף שוין נישט. אויטאמאטיש עסטו ווייניגער. Wow. איך האב פארלוירן 20 פונט אין 10 טעג. 20 פונט אין 10 טעג? איך האב געוואויגן 160, געווארן 140. Based on מיין research איז יעדע 4 חדשים replace ט זיך די יעדע cell אין די body. די body produce ט נייע cells און שטארבן אלטע. ס'איז א cycle פון 4 חדשים. יעדע 120 טעג איז די body א נייע מענטש. יעדע cell וואס איז געווען פארדעם איז שוין נישט דא. איך האב אנגעפאנגען צו געבן פאר מיין body גוטע healthy זאכן, so די נייע cells האבן אנגעפאנגען צו באקומען געזונטערע זאכן. But ער איז נאר א minority. As די טעג איז דורכגעגאנגען איז literally. יעצט קומסטו מיט 120 האט עס גע shift. Wow. Symptoms אוועקגעגאנגען. איך בין צוריקגעגאנגען צו די דאקטער נאך אפאר וואכן און נאכאמאל follow up. ער האט מיר אינטערעסאנט, I guess דו האסט אזא איינס וואס קומט אזא קום און ס'געט א גיי אוועק און ער ווייסט נישט פארוואס און שוין. איך זאל צוריק קומען 3 חדשים ארום. און ביי די end פון די זומער האב איך שוין actually געפילט גוט אז איך בין געפארן קיין Greece. דארט האב איך געהאט מיין accident מיט די שיף און מיך צובראכן מיין רוקן. די disease, די pain פון די disease איז געווען סאך סאך ערגער ווי די pain פון מיין רוקן. Elaborate א טראפ אויף דעם. So וואס איז געשען אין Greece, אויב דו ווילסט דערציילן? Just אין קורצן. יא. מ'האט געדינגען א שיף פאר די טאג, גע hit א שטארקע wave, so די שיף איז ארויפגעגאנגען, איך בין געפלויגן 6-7 פיס אין די לופט, איך האב אראפגעטראסקעט אויף א שלעכטע וועג, ס'האט גע snap ט מיין spine, איך האב מיך נישט געקענט רירן, און די מחשבות איז דורכגעגאנגען, okay, מ'גייט שוין האבן travel ן, מ'גייט שוין נישט קענען walk ן, מ'גייט זיין פאראליזירט. האסט גראד געפילט stiff? קענסט דיך. איך האב געפילט די snap. Wow. און ביסט געווען דו אליינס מיט דיין friend אויפן שיף? יא, און א driver. Okay, travel insurance האסטו געהאט? איך האב אייביג travel insurance, איינער וואס travel ט, ס'קאסט קיין סאך געלט. I guess דו מאכסט awareness אז מען מוז עס אייביג האבן. עס איז ס'קאסט קיין סאך געלט, און אפילו איינער גייט איינמאל, ס'איז 125 דאללערס א יאר. אבער ס'איז וויכטיג. Correct. ווען נישט וואלט מיך עס געקאסט פיר פינף טויזענט דאלער די hospital bill וואס דאס איז ביליג. So למעשה וויאזוי קומט מען אן וויאזוי מען גייט צוגעפארן צו די עק? I guess ער איז צוגעפארן געקאלט. מען האט געפילמט, מען האט געמאכט ווידיאו, עס איז דא footage. האסט אלעס footage? יא יא. עפעס ווארף אריין יעצט דא פאר די פאדקעסט. אפשר דאך. איך גיי אין א סדר. ניין, יעצט דא פאר די פאדקעסט, מען קומט אן צו די part, לייג אריין א קליינע שטיקל. וואס זאל איך ווייזן? Greece, נאכדעם וואס דו ליגסט אויפן floor. Greece איז beautiful. איך ליג אויפן שיף אין pain, די driver טרייט צו קאנטעקטן, טרעפט א coast guard, דארט האט א ambulance, ער זאל רופן די ambulance ווייל ער האט איינעם דא, יא, אין די hospital וואס דאס קוקט דארט אויס, שוין, רחמנות, נישט געווינטשן פאר קיינעם. למעשה מ'האט געקענט געהעריג care נעמען פון אלערטן? זיי ווייסן וויאזוי צו care נעמען מיינסטו? ארומגענומען א roll tape און געווארט. ניין, עס קוקט אויס ווי א דאמעט ארום, האסט א stand פאר די IV מיט א light. נישט אז ס'איז דא IV, but ס'איז דא א stand. ניין, זיי געבן IV, זיי, איך האב דאך מורא פון נידלעך. איך האב געפרעגט ס'איז וויכטיג? יא יא יא, מ'דארף מ'דארף protocol. זיי לייגן אריין א IV, און דער וואס לייגט עס אריין, און עס איז סתם ווי ער זוכט גאלד, ער דרייט און ער מישט, און איך פרעג נאכדעם ווי לאנג טוט זי שוין? זאגט ער שוין 2 חדשים. שוין גוטע 2 חדשים. גוטע 2 חדשים. נאך א זאך איז דא א button קענסט רופן פאר help. נישט האסט נישט קיין monitor ווייסט, און די button צינדט אן א light אינדערויסן וואס בליצט. אויב איינער צופעליג וואקט אין די hallway און ער זעט, קומט ער. ווען איז עס געשען? די ערשטע טאג? כ'בין געפלויגן זונטאג, כ'בין אנגעקומען מאנטאג צופרי. ס'איז דינסטאג צופרי איז געשען. ביסט אנגעקומען מאנטאג נאכמיטאג? אנגעקומען מאנטאג נאכמיטאג, יא. So דיין ערשטע טאג וואס האסטו אנגעהויבן עקספלארן? כ'האב נאך געהאט א chance מאנטאג נאכמיטאג צו אביסל קאווערן, און די נעקסטע צופרי איז עס געשען. למעשה האסט נאך עפעס עקספלארד Greece? ביסט אהיים געפלויגן? אה, כ'האב עקספלארד וויאזוי ארויסצופיצן פון דארטן. און האסט אפגעיאפעצט אהיים? אוודאי, אוודאי. האסט געקענט וואקן צו די airport? כ'האב באקומען א brace פון זיי, so כ'האב געקענט, חלילה איך בין געליגן פאר 2 טעג און זיך נישט גערוקט. זיי האבן נישט רוקן די רוקן. דיין friend איז אויך נישט געגאנגען עקספלארן? געווען ביי דיין bedside? אה, כ'האב קאמיוניקעיטעד מיט דאקטערס אין אמעריקא, זיי האבן געזען די X-rays, די CAT scans, זיי האבן אנגעזאגט בשום אופן נישט לאזן מאכן קיין surgery אין Greece, עס איז א גרעסערע סכנה צו מאכן א Greece surgery ווי אהיים צו פארן מיט די condition, און ברוך השם מען האט עס נישט געמאכט דא, איז מען אנגעקומען דא קיין אמעריקא, דער דאקטער האט איבערגעקוקט די גאנצע situation, און זאגט איך ברויך נישט האבן קיין surgery. Wow. Funny זאך איז אז איך בין געגאנגען צו די דאקטער דא, און איך האב אים פונקט געזאגט whatever אז איך האב footage ווי עס איז געשען, פרעגט ער מיר וואס איז געפלאנט? איז געפלאנט? וויאזוי האסטו footage? So איך האב געזאגט ניין, איך record אלעס וואס איך טוה ווען איך travel. ווען דו זאגסט אזא זאך רופסט דיך איך בין א YouTuber? כ'האב געזאגט איך record אלעס וואס איך טוה, פרעגט ער מיר פארוואס, זאג איך איך געב ארויס ווידיאוס אויף YouTube, אה יא? I have to go see it. צו איז געגאנגען זעהן צו נישט, whatever, doesn't matter. האסט שוין געהאט אמאל א police אדער איינער זאל זיך אפשטעלן און האסט געוואלט רעקארדן און האסט געזאגט ביסט א YouTuber? ניין, אבער כ'האב שוין געכאפט recordings פון police, איך מאך עס like clever, היינט צוטאג האב איך שוין א special camera וואס איז. Insta 360. יא, די Go, וואס איז זייער גוט פאר די זאכן, link אין די description. So כ'האב נאך דא א גאנצע גרויסע list דא מיט hundreds of קשיות, יעצט גיימיר טרייען צו מאכן rapid questions. איין question איז שוין אפאר מאל אנגעטאטשט but איך וואלט עס געוואלט געבן א פרעג, א beginner, איך וויל אנהייבן טרעוולען, וואס איז די ערשטע זאך? ערשטע זאך וואס מען טוט, מען הייבט אן צו טרעוולען, מען בוקט א ticket און מען גייט. That's it. I love it. איין גוטע קשיא וואס איינער האט גוט געפרעגט, איך האב ליב געהאט די וועג וויאזוי ער האט עס געזאגט. חוץ דיין תפילין און חוץ עסן, חוץ די זאכן וואס יעדער פארשטייט דו נעמסט מיט, וואס איז איין זאך וואס אן דעם פארסטו נישט? מיין camera צו רעקארדן מיין experience. You have to document it. Okay, חוץ דיין camera, חוץ דיין passport. איין זאך וואס מ'וואלט נישט געטראכט ס'ליגט אין דיין bag. איך האב נישט קיין attachment צו גארנישט. פארקערט, איך בין א מענער, איך נעם נאר מיט זאכן וואס איך גיי absolutely מוזן דארפן האבן. So ס'מיינט דו האסט נישט קיין bandages דארטן, דו האסט נישט קיין Tylenol, האסט נישט קיין Motrin, האסט נישט קיין Tums? ניין, ניין. Wow, ס'איז א גוטע question, אינטערעסאנט צו הערן דיין תירוץ. איינער פרעגט, are you still nervous before you fly? Meaning to say, איז דא אזא זאך ווי רייזע פיבער, און ס'איז א נארמאלע זאך, but א מענטש ווי דיר וואס דו פליסט אפט, ביסט נאך excited, האסט נאך butterflies? כ'בין קיינמאל נישט געווען נערוועז ווען כ'בין געפלויגן. כ'מיין נישט נערוועז, זיי זענען נערוועז אנגעצויגן. Butterflies, excited. מיך פליען איז אזוי ווי פארן קיין בארא פארק. איך literally פאק מיך צאם like א האלבע שעה פאר די flight. כ'בין געפארן קיין פערו מוצאי שבת, די flight איז געווען 11:30 ביינאכט, די זמן איז געווען 6:30. So literally like 7 אזייגער דארף מען ארויספארן צו קענען אנקומען אין צייט. געמאכט הבדלה, געדאווענט מעריב, געמאכט הבדלה, צוזאמגעלייגט די טלית, און צוזאמגעפאקט. און מ'האט צוזאמגעפאקט. Next question פרעגט איינער, how many kids do you have? כ'ווייס נישט וואס דאס האט מיט travel, האט א שותף פון מיינע קינדער, וויל וויסן. כ'האב פינף ברוך השם, but כ'ווייס נישט אויב ס'איז נוגע. ברוך השם, ניין, סתם מענטשן קאנעקטן צו דיך. נישט נאר מיט travel, א מענטש טראכט, אה, דו קענסט travel ן, דו האסט נאר איין קינד. ניין, א טאטע פון פינף קינדער קען נאך אלץ travel ן, there is no תירוץ. Out of די 28 countries אין די לעצטע 20 יאר, וועלכע איז דיין number one most enjoyable trip? כ'האב נישט ליב צו ענטפערן די קשיא. ס'איז אזוי ווי מ'פרעגט וועלכע קינד האסטו די בעסטע ליב. כ'האב אלעס equal. קענסט שוין ווערן א זינגער. ווייל פון זינגערס פרעגט מען songs, יא. אה okay. וועלכע איז פון דיין top list חוץ ארץ ישראל? קודם די 28 רעכנט נאר לענדער און נישט קיין states, וואס אויך trips. אין certain לענדער בין איך געגאנגען מער ווי איינמאל. די וועג וויאזוי א trip ווערט גע measure ט enjoyable האט צו טון מיט די מענטשן מיט וועם ביסט געגאנגען. סאו ס'דא מענטשן וואס איך enjoy צו גיין. But איך בין געגאנגען מיט זיי צו א bunch פלעצער. So אלע די פלעצער איז געווען enjoyable. וואלסטו consider ט מאכן trips? יעצט רעדט ער נישט פון מיטקומען מיט דיר, ער רעדט פון מאכן trips פאר couples, פאר singles, but מאכן א trip, זיין א leader פון א trip, arrange ן א trip, נעמען פון א מענטש א fee און טראגן אויף א trip. דאס איז א גוטע option צו טון, but as of now בין איך זייער occupied. די וועג וויאזוי איך accomplish זאכן איז איך focus אויף איין זאך. כ'האב ארויסגעגעבן פאר די לעצטע 2.5 יאר בין איך גע focus ט צו ארויסגעבן travel videos. כ'האב יעצט געעפנט נאך א זאך אז איך גיי מאכן podcast און אינטערוויון וואס איז נאך א lane וואס איך גיי דארפן juggle ן צווישן די צוויי. מענטשן האבן מיך געפרעגט אוי גייסטו אויפהערן צו מאכן travel? ניין, איך גיי נאך אלץ מאכן, but ס'גייט זיין מער content. און ס'גייט זיין שנעלער content? איך האלט אז podcasts קען מען ארויסגעבן שנעלער, because א travel video איז א פאזל, עס דארף זיין א story, און עס depends ווי עס איז געווארן געכאפט. אין order צו מאכן trips פאר אנדערע פאר געלט, ס'איז א גוטע המצאה. די question איז, פארוואס זאל איך דאס טון? ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס איך קען טון אין order צו מאכן געלט. איך בין נישט limited. איך ברוך השם איך האב אסאך qualifications און skills. איך האב מיין ביזנעס וואס איך האב געבויט פאר 20 יאר. און ברוך השם כ'האב שיין פרנסה. קיינער האט נאך נישט געקענט מיך קומען זאגן אז פון אראפלייגן אויף pen and paper א פלאן, עס מאכן אזויפיל אזויפיל trips, charge ן אזויפיל אזויפיל געלט, עס מאכן X amount אוו געלט א יאר, אין די best case scenario אז ס'זאל replace ן מיין income וואס איך האב יעצט. Until what age do you think you'll continue doing trips? As long as איך קען. יעצט וויל איך אריינגיין אביסל אין די חלק, דו ווילסט cover ן די גאנצע וועלט. יא. ביסט 40, 41, האסט גע cover ט 28. ס'איז זייער ווייניג. ס'איז דא 197. יא. האסט געמאכט עפעס, גע set עפעס א goal, דו האסט עפעס א וועג אזוי ווי א vision, האסט זיך אראפגעזעצט קוקן pen and paper. כ'האב געהאט א epiphany בערך א יאר צוריק ווען איך בין געווארן 40. מיין פערציגסטע birthday בין איך געווען אויפן שפיץ פון די בארג אין גואטעמאלא ווי די volcano שפריצט ארויס, כ'בין געשלאפן דארטן. כ'האב אביסל reflected, מענטשן פאררופן מיך אז א traveler, איך גיי ארום די וועלט אדער whatever, און איך הייב אן צו קוקן, איך בין א phony, איך travel? Matter of fact, איך האב גע post אויף די community post אויף YouTube, אז איך פלאן צו מאכן א פאדקעסט וואס די עולם זאגט, איך האב געמאכט א survey, א vote, איינער שרייבט אין די comments, דו ביסט דאך נאך אין ערגעץ נישט געגאנגען, דו מאכסט א podcast about travel, גיי הייב אן צו travel ן, און ער איז אזוי גערעכט, איך פיל ווי איך בין, כ'האב נאך קוים גע cover ט, ווער בין איך צו רעדן וועגן travel? So כ'האב געמאכט א שטיקל חשבון הנפש, פאר 20 יאר בין איך געווען אין 25 לענדער, ווען מ'צוטיילט עס איז איינס און א פערטל לאנד פער יאר. אויב איך גיי אויף די rate, דארף איך לעבן זייער לאנג צו קענען אנקומען צו כמעט 200, so I have to increase the pace. So האב איך געמאכט א קבלה, ווען איך ווער 45 וויל איך דאפלען די amount פון לענדער וואו איך בין געווען. 25 זאל ווערן 50. דאס מיינט אין 5 יאר נאך 25. Wow! איז 5 פער יאר. On camera. און ס'איז דא נאך א זאך, אויב דו ווילסט זיך האלטן accountable, מעלד פאר די עולם דיינע goals, מען זאל דיך פארהאלטן. איך האלט ביי 28, איך האב גע schedule ט א trip, שוין גע book ט א ticket פאר מיין birthday פון 41. ווילסט זאגן ווי? עס גייט זיין טיילאנד. Nice. וואס דאס גייט זיין די דרייסיגסטע לאנד. כ'ווייס נאכנישט וואס די 29'סטע גייט זיין. כ'מוז צוריק קומען פון מעקסיקא 28. ס'גייט זיין, גייט זיין ס'גייט זיין ערגעץ ווי כ'גיי גיין פון יעצט ביז February גיי איך ערגעץ פארן צו א לאנד, כ'ווייס נאכנישט ווי, כ'ווייס נאכנישט מיט וועם, כ'ווייס נאכנישט פאר ווי לאנג, אפשר קען עס זיין מיט דיר צו קיין קובא. כ'האב גוט זיך שוין אויך אנגעהויבן טראכטן. איינער פרעגט א אינטערעסאנטע question, וויפיל געלט האסטו שוין invest עט אין דיינע camera gear? צו record ן מיינע trips? I wouldn't say more than $2,500. So אפשר link סטו אראפ אין די אין דיין bio די אלע זאכן? מ'וועט לייגן א link פאר אלע זאכן וואס איך יא. איך גלייב מענטשן גייען עס נוצן. By the way, אויב מ'וויל support ן די channel, anybody וואס קויפט any equipment דורך די link, באקום איך א קליינע commission. וויאזוי קוקן עס דיינע קינדער אן, דיין קינדער'ס point of view, as in יעצט ווען זיי זענען נאך אינדערהיים, זיין טאטע פארט און travel ט און איז popular videos, און אויף נאכדעם צו דו האלטסט זיי גייען עס ווילן נאכטוהן, זיי ווילן אויך travel ן די וועלט. וואס מיינע קינדער האלטן און טראכטן, קען מען זיי מאכן א פאדקעסט מיט זיי, זיי פרעגן. But honestly, די קינדער וואקסן אויף אין א environment, אן אטמאספערע ווי travel איז א exciting זאך. So זיי אליינס האבן זייער אייגענע ambition פון travel. איינע פון די אפיקומן וואס זיי האבן געבעטן איין יאר איז זיי ווילן האבן א map פון גאנץ אמעריקא וואס מ'קען אפקראצן און זיי ציילן וויפיל states זענען שוין געווען. וויאזוי קומסטו אויף מיט דיין נעקסטע idea? יעצט to explain it very simple. א וועלט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, מה רבו מעשיך ה' מיט 200 countries, 197, וואס decide סטו צו טון next? Usually ביז ס'ווערט גע set צו א נעקסטע לאנד ווי מ'גייט, גייט עס דורך זעקס אנדערע לענדער וואס קודם הייסט עס דאס, מ'מאכט research און מ'האלט שוין ממש ביי דאס, ניין, something האט מען גע change ט for some reason, וואס איז א journey פון יעדע זאך, reason וואס די thought process וויאזוי מ'איז אנגעקומען צו עס, וואס כ'האב געטראכט אז איך קען מאכן actually videos דערפון צו record ן פונקטליך וויאזוי איך שטעל צאם א trip און עס געבן פאר די members. ס'איז שווערע ארבעט, ס'איז דא מענטשן וואס צאלן actually געלט פאר אנדערע מענטשן צו צוזאמשטעלן itinerary, so א member וואס צאלט יעדע חודש זאל האבן access צו די מינע זאכן. Ultimately האט עס צוטון מיט וועם מ'קומט, ווער ס'קומט מיט, און יעדער האט זיך זיינע preference ווי גיין, וואס מ'וויל טון, און וועלכע צייט אין די יאר. So איינער קומט אויף מיט א idea, ער טראכט פון גיין דארט, און ס'שטימט מיט יעדעם איינעם, און ביז ס'ווערט concluded צו א לאנד. So יעדע לאנד ווי איך בין געגאנגען איז געווען א reason for something וויאזוי עס איז אנגעקומען. לאמיר נעמען איין example. האסט געזאגט פאר דיין 30th country גייסטו צו טיילאנד. וואס האסטו גע choose ט טיילאנד? ווייל איינער פון מיינע travel buddies האבן גע mention ט ער האט אויף זיין bucket list טיילאנד. So איך האב א bucket list אלע לענדער. So any לאנד ווי איך בין נישט געווען דאס איז אויף מיין bucket list. So איך האב נישט קיין געוויסע order וואס איך מוז קודם גיין דא און נאכדעם דארט. So now בין איך plain נייגעריג פארוואס איז אויף זיין list דווקא טיילאנד? פארוואס? כ'האב אים נישט געפרעגט. So אויב ער גייט קיין טיילאנד און איך enjoy צו גיין צו אים און מ'גייט מאכן א trip גיי איך מיט, אזוי ווי איך זאג, איך קום מיט. אויב איך גיי גיין קיין קובא, די 29סטע לאנד, מיט דיך, איז ווייל דו ווילסט גיין קיין קובא, און ס'האט זיך אזוי אויסגעשטעלט. דאס האסטו choose ט א לאנד, יעצט אין די לאנד אליין, יעדע לאנד offer ט certain זאכן, יעצט וויאזוי קומסטו אן צו די certain זאכן, אז אין פערו צו גיין אויבן ארויף דארטן שלאפן, און וויאזוי? כ'האב some kind of like א inventory אז ווען איך גיי אין יענע לאנד דארף איך דאס און דאס טון, עס איז א collection, ווען איך גיי אנקומען, so איך ווייס, איך האב געוויסט שוין פאר יארן אז פערו האט די זאך, so ווען, again, פארוואס איז מען געגאנגען קיין פערו, ווייל איינער האט געזאגט ער וויל גיין קיין פערו, so איך האב געזאגט okay. But איך האב דאס און דאס. מ'גייט קיין, I don't care וואס מ'טוט. דאס אבער מוז אויך ווערן געטון, so יעצט גיימיר אין קובא, וואס טוט מען אין קובא? קובא האב איך שוין א fully itinerary וואס איך האב אויסגעשטעלט ביי די. אה, so we're going, okay. וויאזוי עס קומען אן מיט די אינטערעסאנטע זאכן, somehow די זאכן ווערן attracted צו מיר. אזוי ווי מעשות קומען אן צו רבי מיילעך בידערמאן, קומען אן גוטע locations צו דיר, that's it. Exactly, exactly. איינער פרעגט א אינטערעסאנטע question, איך ווייס אז ס'איז די תירוץ איז אלעס, but רעכן אויס איין זאך, איין אינטערעסאנטע, he calls it one crazy adventure, וואס איז אויף דיין bucket list וואס דו מוזט טון, נישט א certain לאנד, נישט א certain country, א certain adventure. ס'איז דא איין זאך וואס איך וויל טון, וואס כ'ווייס נישט האט מיט adventure, איך וויל מיך מאכן pilot license. Pilot license? ווייל איך וויל האבן די ability פון drive ן א plane, און own ען א אייגענע plane, וואס דאס געבט מיך flexibility מיט גרינגער travel ען צו פלעצער. Okay, יעצט one adventure. Adventure. כ'וויל נישט זאגן אז איך וויל climb ען Mount Everest, די העכסטע בארג אויף די וועלט. איך וויל עס נישט זאגן, ווייל דאן מוז איך עס actually דארפן טון. דאס וואלט געווען די ultimate challenge, אז אלע זאכן וואס איך טו ביז דעמאלטס איז just א preparation צו קענען אנקומען. אסאך אידן פרעגן מיך, האסט שוין געקראכן Mount Everest? זאג איך, דו האסט שוין געקראכן די Mount Washington? דו האלטסט שוין ביי Mount Everest? מ'גייט נישט, מ'גייט נישט דארט, ווייל once מ'גייט דארט, וואס איז next? ווערט אלעס אויס אינטערעסאנט, מ'דארף גיין מדריגות, מדריגות. און וואס האלט דיך צוריק technically? האסט אסאך גע hike ט און אסאך. דו ווילסט פארגלייכן אסאך hike ן צו, I don't know, איך קען. ווי לאנג נעמט אנצוקומען ביז אויבן? אנצוקומען צו base camp דויערט 2 וואכן, און עס איז extremely שווער, מ'דארף זיך prepare ן 6 חדשים פאר עס, איך דארף נעמען off פאר 6 חדשים זיך prepare ן צו קענען just אנקומען צו base camp. Okay, so question וויפיל מענטשן טוען עס א יאר? כ'ווייס נישט די number וויפיל מענטשן גייען א יאר, but somehow האב איך די feeling ס'איז צווישן 100 און 200 א יאר, און ס'איז אויך דא אסאך אידן וואס שטארבן. זיי קומען נישט צוריק. Correct. און רוב שטארבן אויפן וועג אראפ. אדער ממש פארן אנקומען, עפעס אזוי געדענק איך אמאל געליינט. יא, ס'איז extremely harsh condition. ס'איז ממש ווי א airplane הויעך דארטן, ווי די אויערן הייבן שוין אן צו bubble ען. ניין, ס'איז נישטא קיין לופט דארט, מ'דארף נעמען oxygen. ס'איז נישט נאר, ס'איז hyper, ס'איז like ווערסט פארפרוירן, ס'איז like avalanche קען קומען, ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס קען דיך הרג'נען. טאקע פאר דעם אז איך מאך עס דורך און איך האב עס אויף מיין resume. איז עס א level וואס איך פיל אז. נאך צוויי דריי קליינע rapid questions סתם פאר אינטערעסאנטקייט ווער עזרא באדאנסקי איז, וויפיל coffees טרינקסטו א טאג? איך בין נישט קיין גרויסע coffee מענטש, איך קען אדורך גיין אן coffee. So וואס drive ט דיך energy ווען דו דארפסט א boost אינמיטן טאג? סתם אמאל א לאנגע טאג ארבעט. וואס? א boost? ס'דא issue מענטשן פארלירן energy, מען שלאפט מען עסט צו קענען אנגיין פאר די טאג, ניין? As איינער וואס own ט א ביזנעס 20 יאר plus. בעסטע ביזנעס tip וואס דו קענסט געבן פאר איינער וואס וויל אנהייבן, דווקא אין דיין line אדער נישט דווקא אין דיין line? נישט געווען א expert אין ביזנעס, okay. איינער וואס own ט א ביזנעס 20 יאר, I can call him an expert. So, the best way to succeed in business is to be in business. Meaning to say, אסאך אידן הייבן אן א זאך, און זיי האבן א פלאן, ס'גייט נישט לויט די פלאן, און ס'ווערט שווער. It's always the case. ס'גייט קיינמאל נישט, ס'איז קיינמאל נישט easy, ווייל יא וואלט עס יעדער געטון. און מ'quit. If you still stay in business, and you figure it out, און נאר ווערסטו געוואר, א מינוט, איך האב געוואלט דאס טון, איך וואלט פארקויפן בלויע dots, יעצט ווער איך געוואר אז גרינע dots איז די זאך, so איך shift, איך גיי צו גרינע dots, נאר ווער איך געוואר ס'איז ניטאמאל קיין dots, ס'איז גרינע boxes, עס פארקויפט זיך בעסער, ס'איז just א metaphor, פארקויפט מען נישט קיין boxes יעצט. און by the time you still stay in business and you evolve and you grow און דו figure סט אויס, און נאך down the line איז די זאך וואס דו פארקויפסט איז has nothing to do with די זאך וואס דו האסט אנגעפאנגען און דו וואלסט, מען האט דיך געפרעגט אנפאנג צו וואלסט גע'חלומ'ט, קיינמאל נישט. But in order צו אנקומען דארפסטו involve ן און דארפסט לאזן די process. ס'איז דא אסאך מאל וואס מען דארף quit ן, וואס דאס דארף שוין גיין צו א consultant זעהן צו ס'מאכט sense, צו די market, ס'איז א גאנצע field צו test ן וואס די target audience, ווי גרויס די market איז, און די גאנצע academic ביזנעס וועלט. But דאס איז just א mindset. מיין נישט ווייל ס'ווערט שווער אז you're not gonna succeed, דו דארפסט just עס דורך push ן, און די more דו טוסט עס די more experience האסטו, די more בעסער ווערסטו, די more easier ווערט עס, און די more successful. אויב קענסטו travel ען anywhere אין די וועלט מיט איינעם וואס איז שוין נישט alive, שוין נישט מיט אונז, ווער וואלט עס געווען און פארוואס? איך travel נאר מיט לעבעדיגע מענטשן. Hike ן האט די זעלבע results ווי א treadmill? In terms פון exercise יא, אבער in terms פון energize ן דיין מח, ניין. ווען דו גייסט אין nature, באקומט דיין body אסאך א בעסערע boost ווי just גיין אויף א treadmill. חוץ מזה, ווער גייט אויף א treadmill? קיינער. קיינער נישט, ווייל ס'איז boring. ווען דו גייסט אויף א trail, גייסט hike ן, קודם האסטו א ציל א goal צו אנקומען צו א געוויסע פלאץ, דריי מייל, פיר מייל, whatever דו האסט גע set, עס change ט כסדר די landscape, און דו ווילסט אנקומען, דו האלטסט ביי one mile, two mile, ס'רוקט זיך, און אפילו ווען הייבסט אן צו ווערן אויסגעמוטשעט, you have to finish it. מה שאין כן פאר treadmill, לאמיר זאגן דו ווילסט גיין פאר treadmill פאר 10 מייל, נאך 4 מייל ווערסטו אויסגעמוטשעט, דו just walk סט אראפ פון עס. ביי trail קענסטו נישט אראפ walk ן, דו דארפסט צוריק walk ן. אפילו walk סט יא צוריק האסטו שוין נאכאמאל 2 מייל. Exactly. There's no helicopter there. Wow, good point. איך פארשטיי זומער איז ideal צו hike ן, ס'איז געשמאקע וועטער, נאך דערצו ווען ס'איז דא א breeze אויבן העכער איז דא מער לופטיג, מ'נעמט מיט וואסער, דאס יענץ. How about ווינטער? שוין אמאל גע hike ט ווינטער אין די גרויסע שנייען? כ'האב שוין א bunch מאל גע hike ט ווינטער, און matter of fact, מיין ערשטע hike ווען כ'האב אנגעפאנגען צו hike ן איז געווען אין 2 פיס שניי. Wow! 30 degree. דיין ערשטע hike? מיין ערשטע hike. ס'איז געווען 9 מייל די ערשטע hike. וואף! און ס'איז געווען so peaceful. ס'איז געווען רואיג, און ס'איז געווען פרישע שניי, so ס'איז נישט געווען קיין marks. קיין פיס טריט. יא, אונז האבן געמאכט די דאס, מ'האט actually געדארפט קענען די וועג דורך ליינען די trail marks. און כ'האב מיך דעמאלטס אויסגעלערנט וואס יעדע mark מיינט. כ'בין געגאנגען מיט איינער וואס arrange ט hikes פאר מענטשן, כ'האב אים געצאלט 100 דאלער, און איך בין מיטגעגאנגען, און ער האט מיך אלעס אויסגעלערנט. Next ע וואך בין איך שוין געגאנגען אליינס. ס'איז נישט קיין סכנה ווינטער? מ'קען זיך נישט אויסגליטשן? ס'איז מער challenging, מ'דארף מער watch ן. אויב מ'גייט אויף פלעצער ווי ס'איז אייזיג און ס'איז זייער freezing, איז דא special מינע crampons הייסט עס, מ'לייגט ארויף אויף די שיך, ס'האט אזעלכע שטעכערס וואס שטעכט זיך אריין די אייז, וואס מאכט אז זאלסט זיך נישט אויסגליטשן, און actually אין אייסלענד בין איך געגאנגען hike ן אויף די glaciers וואס איז ריזיגע בערג פון אייז. אויב איינער האט די געלט, די ability און די צייט, the last time in his life ער גייט קענען פליען ערגעץ, ווי זאל ער גיין אויס, און ווי זאל ער גיין, און פארוואס זאל ער אהין גיין? כ'האב נישט קיין ready תירוץ פאר דאס, but די וועג וויאזוי איך decide ווי צו גיין, מען הייבט אן ווי נישט, דאס איז boring, דאס איז boring, דאס איז צו אראפ, נאכדעם בלייבט איבער ווייניגער options וואס צו choose ן פאר. So ביסט יעצט 40, ביי דיין 85, דיין 81, זעסט דיך נאך צוזאמפאקן דיין backpack און לויפן צו א airport, כאפן און cover ן די וועלט? 100%. ס'קען זיין איך האב מיין אייגענעם flight, איך נישט דארף לויפן צו די airport. איך זע 80 יעריגע מענטשן travel ען, און איך פרעג זיי וויאזוי קענען זיי hike ן, טון די אלע שווערע זאכן ביי די 80 מיט די full כח. ביסט actually 80 year old hike ן? איך קען, ווען איך טרעף, ווייסט ווען מ'גייט hike ן, מען טרעפט like-minded people, especially דו גייסט א פלאץ נישטא קיין service. Like one of my favorite places, maybe the favorite, איך ווייס אז כ'בין געגאנגען צו געטרייט צו push ן פרעגן קשיא, די קשיא, איך האב דיך נישט געענטפערט, but מיין favorite place איז וואס איז געווען Montana. די feeling וואס איך האב געהאט, איך בין דארט געווען, ס'איז געווען so peaceful, אז דאס ליגט נאך אין די ביינער. ס'איז נישטא קיין cell service. So Montana האט נישט קיין cell service? כמעט נישט, ס'איז נישטא קיין reason, ס'איז נישטא קיין מענטשן, ס'איז דא די ווייניגסטע מענטשן per, ווייניגסטע קעפער per land, ס'איז די מערסטע ליידיג. ס'איז די מערסטע ליידיג פון די 50 states? איך מיין אזוי, יא. קען זיין חוץ Alaska, but פון די 48, דו hike סט דארט, דו טרעפסט מענטשן, און דו connect סט מיט זיי, like-minded people, און איך פרעג ווי אלט זיי זענען. 72, 81, איך פרעג וויאזוי קענסטו ביי די 82 hike ן? זאגט ער, ווייל ער טוט עס שוין זייט אלס אינגל. מען וויל אנפאנגען ביי די 80, און ס'גייט נישט אזוי. But ווען מען continue צו טון דעם, ס'איז physical און mental exercise. ווייל אסאך מאל איז עס שווער. למשל איך בין אין גואטעמאלא, mentally איך האב געפילט ממש איך געב אויף. די לעצטע 1500 פיס אנצוקומען צו די שפיץ פארטאגס, עס איז 13,000 פיס above sea level, ביסט literally העכער די וואלקענעס. דו זעסט sunrise די פארקערטע וועג, דו זעסט וואלקענעס און די זון פון אויבן. עס איז מורדיג ווינטיג. עס איז freezing, מ'איז אנגעפעלצט מיט דריי layers. איך האב ממש געפילט ווי איך גיי אויס. יעדע step איז געווען מורדיג שווער. איך דאכט, okay, איך קען שוין זען דא sunrise, ס'איז גוט. ניין, איך מוז אנקומען צו די שפיץ. איך בין געגאנגען ווי סאך נאך 100 פיס און נאך 100 פיס. איך בין אנגעקומען אויבן, איך בין אזוי emotional. איך האב literally געוויינט. ס'איז געווען אזא שווערע challenge, און I achieved it. ס'איז געקומען געהעריג שמחה. עזרא, thank you so much for your time, פאר אריבערקומען צו מיך אין מיין סטודיאו. איך מיין איך נעם עס איבער. לאזטס אונז וויסן אין די comments אויב איך זאל איבערנעמען די סטודיאו, איך זאל פרעגן די questions און עזרא זאל גיין ווייטער travel ען. און ער גייט לייגן יענע ווידיאו אז איך interview ען travelers, אדער איך זאל plain נעלם ווערן פון דא און ער זאל ווייטער אלעס טון. איך דארף נישט זאגן, איך ווייס די answer. I'm going home. עזרא, thank you so much פאר מיך געבן די opportunity מיך אראפצוזעצן מיט דיר און שמועסן מיט דיר. און עס איז א שטיקל אזוי ווי א מוסר השכל אז איך האב נישט גע'חלומ'ט ווען איך האב גע reach ט out צו דיר דעמאלטס וועגן א שטיקל antique, און I ended up not with antiques, but with you, but with a friendship. ניין, ס'איז באמת מורא'דיג interesting. און keep up your good work, and let's explore more.